person to person, even for people who don't feel sick or know they're infected. The virus can spread when people breathe, talk, cough, or sneeze. When you need to go out, wear a face covering or mask. You know, we'll have to prepare for the next one. That, you know, I'd say is will get attention this time. Is our insistence now on wearing masks. I mean, masks are very important. They protect you from giving infection to someone else. We will shut you down. We will cite you. And if we need to, we will arrest you and we will take you to jail. You know the old expression about snitches? Well, in this case, snitches get rewards. Communities, Eastern Iowa communities, Mid-Michigan communities. We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CBS 4 News produces.
but We are concerned about troubling and irresponsible one-sided news stories plaguing our country. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. Exactly what people think, and this is extremely dangerous to our Stories without checking facts first. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. I think one of you is not wearing a mask. You would be sure to take a mask from the table. Thank you. Be safe. Please wear a mask. Oh, man. It's a pandemic. Ugh. These people wear the mask. Ugh, putting my health at risk. Já, góða kvöldið og velkomin á frelsi skrifi. Þetta hérna snillingur á ferð hérna. Þetta hann hérna Joycamp. En ég heiti sem sagt Axel Pétur Axelsson og hér á frelsiTV með ykkur í kvöld. Komið með nýjan mixer sem ég keypti núna af eigin fé og fyrir náttúrulega þá sem hafa styrkt mig. Þótt að það hafa ekki farið langt þá munaði það svolítið það. En hérna þið megið láta mig vita ef það heyrist vel, ef ég þarf að hækka bassa eða lækka eða vantar meiri kompressor eða eitthvað svo liðs. Þá megið alveg láta mig vita. Og hérna ég var líka frá því ég var síðast með ykkur, þá ég búin að endurnýja skrifstofuna hjá mér. Þið sjáu það náttúrulega. En ef ég fer aðeins svona í það helsta sem að hefur verið að gerast, þá það náttúrulega þetta COVID-rugl. Og hérna það virðist ekkert lát ætla að vera á þessari vitleysu sko. En hins vegar það gott að það svo mikið af fólki að vakna núna. Það allt annað ástand núna heldur en var áður þegar við byrjuðum þetta sko. En nú að koma í ljós að það sem ég sagði upphafi að þetta væri hoax, þetta væri lygi væntanlega 90% rétt sko. Og hérna það alltaf ljúft að hafa rétt fyrir sér náttúrulega, ekki að það sé reyndar neitt aðalatrið, en það yljar manni alltaf örlítið að hafa hressilega rétt fyrir sér. Og hérna má til dæmis sjá mynd af sjónvarpinu í Svíþjóð þar sem að þeir hreinlega viðurkenna það að 98% af þeim sem voru sagðir hafa dáið af COVID í öllum æsingnum, þeir hérna dóu úr einhver öðru sko. Já, það hérna litli kóngurinn minn sem fæddist hérna á föstudaginn, föstudagsnóttina, kom á klukkan 2-3 2-leytið á laugardags, aðfaranótt laugardags. Og hann heitir Daniel Hlífar Axel Axelsson, örstutt nafn alltaf. Og hérna, það mynd af honum inn á Facebookinu minni, og ekki sýningur hana. Það ég að finna þessa Facebook. Það verðist, já þið megið segja mig hvernig hljóðið líka. Mér heyrist hljóðið vera betra heldur en það var. En hvað veit ég? Ég náttúrulega með hérna bara
heyrnartól beint úr mixenum, þannig að ég kannski er gott að fá viðbrögð sko. Og það nú stundum hressir hljóðmenn með hvað var þessi svo þið sjáu þá ekki með neina útsendingastjóra eða neitt, það bara ég og þið sem eru hérna, það ekkert annað í gangi sko. Og hljóðið gott, já, takk fyrir kveðjunar. En þið fáið vantarlega fljótlega að heyra söguna af þessari fæðingu og það sem gekk á í kringu það. Og eitt af því sem að ég veit ekki, ég kem kannski aðeins inn á það, en hérna lilli prinsinn, litli kúturinn, hann bara mjög góð, hann kom bara hrópandi út sko, syngjandi. Stundum það nú að banka þessi börnin til þess að þau byrja að gráta, en þessi kom bara syngjandi út. Og ekkert vissi með það. Og og bara ljúfur og rólegur, og hann var svona fyrst af því að sko dagurinn væri nótt og nóttin væri dagur, þannig að hann var svaf allan daginn og svo var bara partí á nóttinni sko. En það aðeins búið að jafna sig. Og já, takk fyrir kveðjunar. En ég hef þurft að vinna svolítið rannsóknarvinnu út af þessu sem að gerðist. Við sem sagt við búum í Svíþjóð og fórum á spítalann og þar höfum við farið 3 áður á þennan spítalann í Svíþjóð, eða fæðingardeild. Og þar hefur verið bara, við höfum þurft að hlaupa út með börnin sko, og stundum hafði náð að vinna skaða á þeim sko. En nú í þetta skipti voru náttúrulega með reynsluna, þannig að við sögum bara ekkert, við komum ekki við börnin okkar sko. Og þá kemur læknir sem vill gefa konunni minni tíkist blóðgjöf, bara þarna. Og hún sagði nei, ég vill ekkert, hann var að tala að það væri lágt gildi í blóðinu sko, við vissum af því sko, það var þegar stelpan fæddist. Hún var þess að barn númer 2. Þannig að við vissum að því að það væri hugsanlega, þess að við þurfum að vera varlega eða það eitthvað einkenni sambandi við blóð. Og þá þurfum að vera á varðbergi með það. Og við vissum af því og vorum búin að ræða þetta fyrirfram, hvernig við ætlum svona að vera með stóru línunar í þessu. Af því að hún notar svona gas, heitir það. Það einhver efni sem er andað inn sem að deyfa fyrir hana og virkar bara mjög vel. Og við komum þarna eitthvað svona 11-12 10-11-12 mann ekki nákvæmlega. Og það var bara að chilla og svo að fara inn í herbyggi og síðan bara byrja alls konar læti þegar hún búin að fá gasið sko. Og þá bara þá getur hún eiginlega ekki svarað alveg fyrir sig. En við vissum að því að þau myndu ráðast á okkur, eða hana sérstaklega, á meðan að hún væri eftir hún kem í gasið. Af því þeir hafa gert það svo oft áður. Og
Já, síðan, og þau byrjuðu að taka blóðsýni og alls konar og sprauta ykkur inn í, og við báðum að fá að setja legg, sko, ef eitthvað kemur fyrir í fæðingunni. Og það var bara ekkert mál, náttúrulega eitthvað kemur fyrir, vil maður vera tilbúin. En hún gaf ekki samþykki fyrir blóðtöku, það tekið blóð úr henni. Þannig að þar var bara ráðist í það að taka 4, 5, 6 glös af blóði úr blóðlausu konunni og og síðan var bara að sprauta ykkur og ég sagði, byrju rólega, bara stopp, sko, þið getið ekki bara gert allt þetta án þess að tala við okkur fyrst, sko, og þá nú stoppuðu þær aðeins, það voru hjúkurinn og konundar og þær voru búin að mæla áður, sko, þá voru þær búin að mæla þá voru þær búin að mæla blóðþrýstingin og það var ekkert að sjá, engin einkenni. Og síðan bara voru búin að rífast við þarna eins og við gerum alltaf þegar fyrir þarna, bara nei, við viljum ekki þetta, nei, við viljum ekki þetta. Og sko við hvert atriði sem við vildum gera við annarkvort tíkist eða börnin, þá segja, já, heyrðu, við vorum að spája eins og þarna að gefa þér blóð, sko. Nei, sagði tíkist, ég vil það ekki. Já, en hérna, þú ert með lágt blóðgildi og við viljum gefa þér blóð. Nei, ég vil það ekki. Og aftur sagði hún, var þetta þegar hún var búin að segja nei svona 3, 4, 5 sinnum, þá gekk ég inn í og sagði, heyrðu, þið hljóta að hafa heyrt hana að það sagt nei, eða ekki? Og þá, af því hún var náttúrulega svo þreytt, þetta var erfitt fyrir hann og ég sá að það var mjög erfitt fyrir hann að verjast þessu, sko. Og náttúrulega þreytt og eignast barn og læti og með gas og alls konar fínir í. Og þannig ég tók svona við að segja bara nei við hana og þau svo, já, en það út af þessu og þessu og þessu. Nei. Já, en það út af þessu og þessu og þessu. Nei, takk, við höfum ekki á því. Og ef eitthvað kemur upp á þá náttúrulega bara höfum við strax samband, sko, ef þetta er áreiðandi, sko. Og svo var bara haldið áfram og áfram og áfram. Og síðan var byrjað að hóta, sko. Og okkur hefur verið hótað hér af, fyrst var það fólktandvarden, svona ríkis tannlæknaþjónusta. Og ég fyrir börn, þá tannlækningar ókeypis, sko, og ég bara, hei, fínt, tekum á því. Þannig ég fór sjálfur einu sinni eða tvisvar þarna, heldur þetta bara einu sinni, og fór þarna, og þetta eru þvílíkir hálfvitar sem vinna þarna, sko, að það er sannlega bara 1 tonn eftir í mér sem ekki boruð eftir íslenska borara gengið, sko, og þessi vitringur, þessi ríkis tannlæknir, hann boraði í þessi 1 tonn sem var ekkert að. Þannig þegar ég kom heim þá var ég ennþá með tampinu í sömu tonninni, sko. Og þá fór ég til enga tannlæknis og hann fann strax réttu tönnuna og hristu hausinn bara, já, þeir eru nú Dúll og Doddi, sko, maður hleypir þeim nú ekki tennunar á sér, sko. Og þá hættum við að mæta þar og byrjum síðan að fá bréf þar sem okkur var hótað ef við kæmum ekki þarna í tannlækningar með öll börnin okkar til þessara fávita, sko, að þá myndu þau kæra okkur til barnaverndarnefndar. Og það var fyrsta hóturinn sem við fengum með það. Og ég sendi bréf eða hringdi að sendi bréf og eitthvað svona og sagði, nei, við viljum ekki vera í þjónustu hjá ykkur. Já, þá kærum við ykkur til barnaverndarnefndar. Og ég segi, já, nei, við erum með enga tannlækni. Já, það gæti nú gengið, en þá þarf það að staðfesta það og eitthvað svona. Þannig að við komum með vottorð fyrir því að við værum með annan tannlæknir. Og það var tekið við því og það kom ekki kæra úr því reyndar. Síðan þegar fyrir 2-3 árum þegar Davíð byrjaði í skólanum, þá var skólahjúkrunarkonan bara, já, er búið að bólusetja? Nei, við trúum nú ekki á það vesen, sko, sérstaklega þegar
Þeir sem að framleiða og ministera bóluefnin eru undanþegnir allri ábyrgð. Já, þetta svo nauðsynlegt og þessi bara haldið áfram, sko, þetta var eins og að fá ákveðin trúflokka á dyrnar, sko. Það ekkert hægt, sko. Og ég sagði svo við hana að það kemur ekki til greina að þú komir nálægt börnunum okkar og ef að þú kemur nálægt þá mun það hafa lengar. Og þá byrjaði hún að hóta barnaverndarnefnd. Ef við myndum ekki verða við þessum kröfum hennar, þá myndum hún kæra okkur til barnaverndarnefndar. Þannig að ég ofboðslega miklu dónar og bara þetta fólk alveg gagalagú, sko. Og ég var alveg harður þessu og ég fór síðan í framhaldi af þessu, þá fór ég til skólastjórans og sagði ég nú að fara með börnin mín hérna í skóla, ekki í heilbrigðisþjónustu og ég vil að það sé alveg skýrt og ég vil fá það skriflegt frá þér að þessi hjúkrunarkona heilsustarfsmenn kom ekki nálægt börnunum okkar og hann skrifaði undir það og það hefur staðið og síðan var skipt skólastjóra og það leyti var stelpan að fara í skólan og þá gerði ég samning við hana líka að hún yrði ekki sköðuð á ábyrgðarlausu fólki. En þetta þýddi það að ég fór nú að lesa, ég er búin að lesa núna sósíalista lögin í Svíþjóð, sósíalinn, búin að lesa sósíalinn og ég er búin að lesa það sem heitir Nuremberg Code. Og já, ég kannski klára þessa sögu, ég var ekki alveg búið með sögunar þetta, ég skal klára hana. En allavega þá erum við með svona reynslíði hvernig hjólinn snúast hérna, sko. Og þarna á fæðingardeildinni, þá vorum við alveg tilbúin að yrði svona ráðist á okkur með pressu og hótunum og öllu illu. Og þessi læknir hætti ekkert með þá, svo vorum við að fara, sko. Og það alltaf svo, það þarna 2 eða 3 hjúkkur, sko, og það eru svo fói, sko, ef maður gerir ekki allt sem þær vilja að gera. Og þær vil ekkert segja manni neitt eða sína manni neitt, þær vil bara gera ákveðnar aðgerðir. Og þannig við svona vorum eiginlega að fara að hlaupa út eins og við alltaf gerum. Þetta einhverja 3 tíma eftir fæðingu, 3-4 tíma. Og þá þegar við erum búin að sitja barnið í stólinn og allt tilbúið og ég bara með ferðartaskuna á hjólum og við erum bara að labba út, þá smegir læknirinn sér inn, sko. Og bara stendur í hurðinni. Það bara, já, þið farið ekkert út, sko. Það bara, ef þið farið heim, þá getur bara tíkist bara dáið á leiðinni, sko. Þetta svo alvarlegt, sko. Og barnið, og ég hef ágjörðað, sko, út af því að hún er með þetta blóðgildi eða hvort þátt að vera svona blóðlítil eða ekki, þetta ekki alveg, við vitum ekki eins og alveg hvað hann var að segja, sko. Að þá getur það haft áhrif á barnið líka, þannig að þau geta ekkert farið með barnið heim heldur. Þau getur bara dáið á leiðinni heim. Og ég bara miklar áhyggjur þessu og ég náttúrulega bara, já við erum búin að kynnast ykkur áður, sko. Þannig að ég þurfti nánast bara að skalla hann til þess að komast út, sko. Og þá fór ég líka eins að beita því sem ég veit að heilagt vatn á þessa illu handa að ég fór að segja bara, heyrðu, byrju, ert þú með persónuskilríki eða eitthvað sem ég geti fengið persónunúmerið þitt? Eða kennitöluna hérna yfir að persónunúmer. Nei, þú farið ekki þú leið. Það bara, hérna þú sér nafnið mitt hérna og bent á svona nafnskjöld sem var með og tíkitt skrifaði yfir nafnið á honum og ég segi, já, en hérna má ég taka mynd af þér, bara þannig ég viti hver þú ert. Eða þess að ég hafi ykkur að sönnun að þetta hafi verið þú en ekki ykkur annar. Nei, það bara gemur ekki greina, sko. Ég segi, byrju, ef þú ætlar að fara að gera ykkur aðgerðir að framkvæma eitthvað, þá finnst mér mjög skrítið að þú vilt ekkert bara við vitum hver þú ert einu sinni. Og svo var bara bari og ég síðan þurfti ég bara að brjóta leið fyrir okkur út úr herberginu, sko. Og við síðan bara förum heim og erum svo sem ekki að hugsa meira þetta, ég er alltaf átti vonaði að vera að stoppa á leiðinni bara sérsveitin eða eitthvað slíkt, sko. En það hefur gerst í þessum lækna mafíu að það var fólk í Bandaríkjunum sem að fóð með barn á sjúkrahús eða það var með vandamál sem var verið að spá í hvort að þetta leysa með
þau voru sem steila að tala við 2 lækna og það var svona verið að spája hvort það ætti að fara í uppskurð eða hinlæknir var nú með eitthvað svona aðrar hugmyndir að beita bara vítaminum og heilsudrykkjum, þetta var eitthvað svona og síðan faraðu til að hinlæknir sem með aðstöð á spítalanum og þau eru bara í herbygginu á honum og að tala þetta og þá segir hann bara, já, nei, bara uppskurð núna, bara klukkan 2 það var bara, þetta einhverja 2-3 tíma, sko bara beint í uppskurð og þau bara, nei ég meina, við erum aðalega að fá upplýsingar og svo ætlum við að hugsa þetta málið og ef við teljum að sé best að fara í uppskurð þá verðum við samband við þið. Nei, bara í uppskurð núna og ef þið samþykkið það ekki, þá hringi bara lögregluna. Og þau bara hálfpartinn hlupu út, sko, með barnið. Og síðan bara voru þau heima og til á. Herðu, þá bara mæti lögreglan til þess að taka barnið og skera þau upp, sko. Þannig að þetta lið algjörlega búið að tapa allir í glóru. Og við héldum sem sagt að það myndi ekkert, þetta væri bara enn einn þessi innan innihaldslausa hótun. Og en við komum svo fljótt að því að það var nú aldeilis ekki, því að hér kom síðan bréf og ég ringdi starfsmaður barnaverndarnefndar og bara að sagði, hér hafði læknir samband við mig og hann bara ágjörð því að börnin séu bara að deyja í höndunum á okkur. Ég bara, nei, það alltaf leið með barnið byrjaði nú að drekka mjólk strax og þannig fyrsta tíman með öðrum tíman og við erum náttúrulega svolítið fagmenni í því að eiga börn, sko, þannig að hér allt í góða lagi. Já, heyrðu, við bara komum núna til ykkar og skoðum þetta. Eða bara, nei, þið komið ekkert hér inn á þetta heimili. Þið bara gleymt því. Og þá, hún sagði, en ég verð, ef ég fæ svona kvörtun, þá ég lagalega bundin að því að tryggja það barnið sér í lagi, sko. Og ég kannast þetta er svona svipað eins og það slökkvilið, ég slökkviliðsstjóri í bænum og svo brennur hús og það búa börn þar, þá hef ég skyldu til þess að fara inn og reyna að bjarga öllum þeim sem hægt þar inni. Og hún var raun að tjá mér slíka skyldu, sko. Ég náttúrulega ég unnið á barnaheimili til dæmis, Grænuborg. Ég var 10 ár í framhaldsskóla, það sem að vera með þess að ósjálfráða fólk og sjálfráða 16 til 18 og 18 til 20 og upp úr, sko, sem var alltaf með svona eftirlegskindur sem eru á öllum aldri og þannig ég skildi það alveg og hún þurfti að sjá barnið, sko, ég gat alveg fallist á það með henni, þannig ég sagði, heyrðu, ég skil þetta sem þú ert að segja, vilt ekki bara að við komum til þín á skrifstofuna og bara sýna það barnið að það við góða heilsu og hún gekkst við því. Þannig að við mættum þar og sýndum henni blessa barnið og hún bara, já, þetta bara lítur allt ljómandi hel út. Og hann svo frískur og kátur, sko. Og eins og öll börnun okkar, alveg ótrúlega rólegur, sko. Hann grét ekki neitt á þessu fundi með henni, klukktíma fundi. Þannig að það var alveg öllum ljóst að það var ekkert vandamál þarna á ferðinni. Og síðan svona eftir fundin, þá segir bara, já, þetta ekki bara búið? Að þú ert búin að sjá að barnið í lagi. Og þannig að þá þetta bara case closed. Nei. Það nú aldeilis ekki, sko. Og þetta á sænsku bréfi þarna frá þessum lækna döfli, sko, og þannig ég las vitlaust, sko, mér sýndist þetta fyrst vera að hann hefði ágjörð af barninu, sko, þessu sem var að fæðast en hann kærði þess að til barnaverndar öll 5 börnin og þannig að lógikin hjá honum sem sagt sú fæðing sem átti sér stað núna þar sem að tíkist var blóðlítil situr börn sem eru 9 ára, 7 ára, 4 ára næstu í 2 ára og nýfætt í hættu
Ég bara, það ekki að grínast það? Nei, ekkert verið að grínast hér. Þannig að ég fór nú svolítið bara að rannsaka málin og ég sagði við hana sko, þetta er mjög alvarlegt og þetta er sko ekki bara glæpsamlegt eins og einhverju glæpir það sem þetta ræna ykkur eða nauðga ykkur eða drepa ykkur sko. Þetta er miklu, miklu stærra en það. Þetta er ríkisstjórnin sem er að gera þetta. Og ég sagði að þú áttar þig á því að með þessu þá er verið að brjóta Núremberg kótan. Þess að ég spurði hana fyrst svona, fer alltaf svo fínt í þetta. Kannastu við hérna það sem heitir Núremberg kót? Já, ég veit alveg hvað það er. Svo spurði ég hana reyndar, veistu hvað T4 er? Nei, hún hafði ekki heyrt T4 sko. Og síðan hérna, og við náttúrulega höfðum ekki sofið og svo kemur allt þetta álag til viðbótar sko. Og það fór mjög illa með tíkistanum nóttina sko að slást þarna við þetta pakkaði hjúkrunarkonurnar voru líka að leggja á hann sko. Þannig að það var alveg þrefalt, fjórfalt álag á hana í gegnum fæðinganóttina sko. Og hérna síðan fórum við á þennan fund og síðan vildum fá okkur á annan fund og hérna þetta var svona mánudeginum held ég sem við fórum á fyrsta fundin og síðan fórum við á fimmtudeginum á seinni fundin og það var nú þarna bara á þriðjudag, miðvikudag þá fékk tíkist svona mini taugafall sko, þetta var bara svo mikið álag á hana og náttúrulega verið með sko 5 börn og þetta er gríðarlega mikil svona jarðvítu fjölskylda sko. það er gott að það er allir jarðvítur sko, þannig að það jafna ég á hlutana svolítið nema það tíkist, hún er sannlega nýgst á börnum en börnin og ég erum mjög hörð að keyra okkar eins og jarðvíta bara bú og hérna þannig að það var bara allt þetta álag og börnin og allt sko hún fékk svona mín í taugafall og hérna þannig að ég losaði alveg álagið af hinum 4 börnunum við erum með stóran kjallara hérna ég fór niður og þar er sko svona B-leikföngin þau sem er búið að rústa uppi þau eru gömul leikföng þau eru þarna niður í kassa og ég fór með þau niður og við vorum svona að fara í gegnum gömlu leikfangin hvort það var eitthvað sem við vildum endurnýta þaðan og voru það svona 1-2 tíma bara að chilla og hérna allt er góðu lagi með það og síðan því ég kem aftur upp þá er hún svona búin að jafna sig sko. Það var taugafalli hluta af þreytu og svefnleysi líka og áhyggjum og fleira slíkt og eftir þennan tíma þá hefur ekkert fengið svona aftur sko, neitt svona niðurbrot eða neitt. Þannig að læknir sem hefur miklar áhyggjur af heilsu tíkistar er að senda á eftir en allt þetta álaga þegar það er miklar áhyggjur af velferð hennar. Nú, síðan á seinni fundinum þá mætti ég bara vel vopnaður. Ég mætti með útprentun úr Núremberg trial Núremberg tribunal og reyndar þessi kona hérna í Svíþjóð er að mörgu liti ágætt hún til dæmis samþykkt að ég tæki upp öll hérna samtölin og mjög gott, ég geta hlustað á það aftur og áttam að því hvað er verið að segja. En í Núremberg sáttmálanum þá er alveg ljóst að það þarf voluntary informed consent. Og hérna, ég ætla bara að lesa þetta hérna á ensku. Já, bara förum yfir þetta alveg eins og það leggur sig.
og hérna já, ég hef einhvern veginn á tilfinningu að ég þarf að hækka voljúmið, það misskilningur hjá mér. Þannig kommenta það ef þið viljið. En sem sagt, og þetta birt í, já, það kemur fram inn, ég ætla bara að lesa þetta fyrir. The judgment by the War Crime Tribunal at Nuremberg laid down 10 standards to which physicians must conform when they carry out experiments on human subjects in a new code that is now accepted worldwide. This judgment established a new standard of ethic medical behavior for the post-World War II human rights era. Amongst other requirements, this document enunciates the requirement of voluntary informed consent of the human subject. The principle of voluntary informed consent projects the right of the individual to control his own body. My body, my choice, money. This code also recognizes the risk must be weighed against the expected benefit and that unnecessary pain and suffering must be avoided. Þessar árásir eftir að hafa fengið 12-15 nei ekki og vera með hótanir að brenna bara niður húsið og heimilið okkar ekki það að valda ekki óþarfa kvölum og áhyggjum. This code recognizes that doctors should avoid action that injure human patient. The principles established by this code for medical practice now have been extended into general code of medical ethics. Og ef þið lesið aðeins meira þetta atriði þá hafa all læknafélög Vesturlanda eiginlega þau hafa tekið upp þennan kóta í sína siðferðis yfirlýsingar. Og hérna kódinn sjálfur bara, the Nuremberg Code frá 1947. Permissible medical experiments, the great weight of the evidence before us to effect that certain types of medical experiment on human beings, when kept with reasonably well-defined bounds, conform to the ethic of the medical profession generally. The propagandist of the practice of human experiment justify their views on the basis that such experiment yield result for the good of society that are unprocurable by other methods or means of study. All agree, however, that certain basic principles must be observed in order to satisfy moral, ethical, and legal concept. The voluntary consent of the human subject is absolutely essential. The voluntary consent. This means that the person involved should have a legal capacity to give consent, should be so situated as to be able to exercise free power of choice without the intervention of any element of force, fraud, deceit, duress, overreaching, or other unilateral form of constraint or coercion, and should have sufficient knowledge and comprehension of the element of the such matter involved to enable him to make the understanding and enlightened decision. Þetta var allt saman brotið á okkur, eða á henni sérstaklega, og gagnvart börnunum okkar á börnunum, sko. This latter element requires that before an acceptance of the affirmative decision by the experimental subject, there should be made known to him the nature, duration, and purpose of the experiment, the method and means by which it is to be conducted, are all inconveniences and hazard reasonably to be expected, and the effects upon his health or person which may possibly come from his participation in experiment. Experiment líka bara sem sagt hvað það gerði eða hérna hvað á að gera.
the duty and responsibility for ascertaining the quality of the consent rests upon each individual who incitates, directs, or engages in the experiment. It is a personal duty. It's a personal duty and responsibility which may not be delegated to another with impunity. Þetta nákvæmlega ástæðan fyrir að ég var að spurja hann nafnnúmer eða rekjaleg númer þannig að ég viti nákvæmlega hver hann og hann hafnar því. Sko, ég var ekkert endilega að biðja hann persónunúmerið, heldur sko eins og lögreglan, þeir eru með tvöfalt bókhald eða svona tvöfalt kerfi. Það sem ég sjá að lögreglan með númer á jakkanu sínum og þér dugar það númer til þess að rekja einstaklingin. Það virðist vera að þetta heilbrigðisfólk ekki með neitt svoleiðis og þegar ég spurði barnavendina það sama þá sögðust þau ekki vera með það. En reyndar í látunum og tungumála misskilningi þá bauð hún mér starfsbréfið sitt og ég átti að fá það á fundunum. Hún sagði, já, ég fyrir bara að sækja en hún var ekki meira tilbúið með það var allt morandi í persónuupplýsingum og hún vildi ekki láta út. Þannig að hér full sanna að sænska ríkið hefur brotið á Axeli og tíkist og börnum þeirra 5 samkvæmt Núremberg-kótanum. Og hún reyndar þessi kona virðist vera mörguleiti ágætt en hún ætlar að halda áfram bara eins og ekkert að í skorist sko. Og var bara að eyða tíma okkar í að einhver alls konar pælingar og hvað þau væri frábær sko. Og ég sagði hann, heyrðu, fyrirgeðu, við höfum ekkert samþykkt neitt að gera neitt meira heldur en að sýna ykkur að barnið í lagi. Og það það eina sem að þið í raun hafið rétt til þess að vasast í. Og svo fór ég að segja við hana sko að ef við tökum aftur brunamálarliðið að ef ég slökkviliðsstjóri hér í þorpinu sko og svo erum við að djamma strákanir eða stelpunar eða slökkviliðsfólkið og svo bara að vanta brennivín sko og þá segir hann, heyrðu, hann Gunni í þar næsta húsi, hann alltaf með fullt af brennivíni og ég bara, heyrðu, ég redda því bara og þá fer ég og brist inn hjá honum og stel brennivíni og svo djömmum við áfram sko. Svo Gunni í þar næsta húsi ekki kátur sko, það búið að brjótast inn hjá honum og svona, hann sá í eftirlitsmyndavélina að þetta var slökkviliðsstjórinn og hann var nú ekki sáttur við það og fór nú svona kæra það og verið með eitthvað vesen sko. Og þá segir ég slökkviliðsstjórinn, já, hann byrjuði ég með heimild til þess að brjótast inn í hús. Það alveg ljóst, ég meina, ef húsi brennur hjá honum og öll börnin eru inni og ég þá bara ekki að gera neitt, að segja, þú veist, það raun verið að tala svona við okkur, sko, svo við séum hálfvitar, sko. Og ef við tökum á þessa kæru hann, sko, ég reyndar hann þessi læknir lögfræðilegur fáviti, sko, því hann bara að skrifa dauðadóm sín hann. Þess að hann hefur engan lögfræðilega skilning á því raun hvað hann að koma sér í mikið í þessin, sko, verðist vera. Og þannig að það það sama sagt, síðan var ég að spurja hana eftir veist, hvað eru þið? Eru þið dómstóll eða tribunal eða þú veist, hvað eru þið corporation eða hvaða entity eru þið? Og hún svara, já við erum bara sveitafélagsins barnaverndarnefnd. Já, ok. En hvað, ég meina,
ef þetta væri dómstól, þá veit ég hvaða procedúrar eru í dómstóli. Ég veit að því ég sit fram stefnu þá þurfa allar málskröfur að koma þar fram. Og ég get ekki í miðju máli bara sagt, já, heyrðu, ég gleymdi hérna einum lagarökum, sko, ég ætla bara að henda þeim inn og dómarinn segir bara, nei, gleymdi því, sko. Og sama með, sko, gæði kærunar eða sönnunargagna. Það í glæpamálum segjum að hérna, tökum bara einhvern vændis starfsmann sem að selja blíðu sína og sem það að sofa hjá einhverjum fyrir 20 skall. Svo hérna kemur eftir á, sko, að hinn aðilinn borgaði bara 10 skall, sko. Og þá fer kynlífsverkamaðurinn til lögreglunnar og kæri nauðgun, sko. Og hérna, þá held ég að sé í flestum tilfellum að lögreglan myndi henda slíkri kæru út að hún meikar ekkert senn, sko. Að því gefnu að vændi séu leyfilegt í þeirri borg, til dæmis í Hamborg eða slíkt. Það liggur bara í kærunu sjálfu að þetta eitthvað bull, sko. Og hérna, segjum að kona kæri nauðgun og segir bara við kæruna, já, ég hérna sagði við vinninn, sko, ég svo sem alveg til ég að sofa hjá þér. Og hérna, svo gerum við það, og svo þegar það var búið, þá sagði ég við hann, heyrðu, við komum í stereotypunar fyrir ekki, en ok. Þá segir hann, heyrðu, nú þarf þú að borga mér hérna bara 500 skall eða ég kæri þig fyrir nauðgun, sko. Og segjum að hún bara segir þetta við kæru þegar hún að leggja fram kæruna, sko. Þetta meikar ekkert senn, sko. Þá í þessu tilfelli myndu löggan bara henda þessi ruslið og svo bara heyrðu, verðt úti hérna, eða vinnur. Og hérna, og svona mál fær aldrei neitt lengra í heilbrigðu stjórnkerfi, sko. Og sama sem ég var að spyrja eftir, það ef að þessi einstaklingur kæri nauðgun og lögreglan byrjar rannsókn samkvæmt þessari kæru og í fyrsta viðtali við hinn aðilann kemur fram, já, heyrðu, þetta var hérna fyrir 2 mánuðum og svo kom hún hérna í gær og bað mig sko 5 milljónir eða hún myndi kæra mig fyrir nauðgun, sko. Þá það fyrsta sem lögreglan gerir náttúrulega að taka þessar nýju upplýsingar og rannsaka málið og yfirheyra á konuna í þessu tilfelli, í þessari dæmisögu. Að hérna varstu bara að reyna að græða pening eða hvað í gangi? Og þá ég að gera bara að tekna bíómynda af þessu, sko. Þá bara brotnar hún niður og fyrir að gráta, já, ég bara svo blöng og þetta hann svo ríkur og eitthvað, veist. Að þá í lögunum ákvæði í refsilögum, þá ákvæði að þá lögreglan skyldu að ákæra hana fyrir rangar sakagiftir. En ekkert af þessum elementum í þessum ferli sem við erum í núna. Hún hérna sagði, eða ég var að spyrja upplýsingabítu, ef ég ósáttur við þetta, þú ætlar að halda áfram með málið og gegn hinum börnunum, sko, hinum 4, þá mun ég mótmæla því. Ég mun áfrýja því, eitthvað. Já, nei, það ekkert þetta áfrýja neitt, þetta bara svona. Nei, sagði, það ekkert þannig. Þá þarf þetta að labba yfir mig fyrst, sko, sem þetta mun eflut skera, ég meina við búumst alveg við sérsveitinni hérna hvenær sem inn á hörðuna, svo sem. Og hérna síðan ég reynda búin að rannsaka þetta töluvert mikið og hérna ég las öll sósíallögin, þess að var að reyna að leita að strúktúrnum þar og þá þessar barnaverndarnefndir, sko þið vitið það í gegnum árin hafa svona fólk sem hefur lent í barnaverndarnefnd haft samband við mig annars slagið, sko. Svona bara þegar allt að hrynja, sko, þá það komið hlaupandi og svona beðið mig að hjálpa mér að því ég nú svona eitthvað alternativ hugsandi, sko. Og ég nú svona bent á augljósa galla í því sem að gerast, en ég hef aldrei farið svona djúpt í þetta eins og ég hef gert núna. Og ég verð bara viðurkenna það, þessi barnaverndarmál með lögreglu aðgerðum svo
óhugguleg að ég hef bara ekki getað hort á það eins. Þetta bara Epstein-mál, sko. Og þannig ég bara nánast ekki geta farið í gegnum það, sko. En þessi rannsókn leiddi í ljós að þetta eru þessar marxísku nefndir, eða þessar sovjísku nefndir sem við þekkjum úr Solzhenitsyn, það sem að nú erum við búin að byggja upp svona fínt kerfi, sko, svona kommunista kerfi og þú ert bara alltaf að vinna og við erum bara alltaf í partíi, sko, og ert eitthvað ósáttu við að hafa þetta svona. Og ef að vinnurinn segir, já, mér finnst þetta bara, ég ætla að berjast á móti þessu, sko. Já, heyrðu, þá ferð þú bara í gúlagi, sko. Svona hugsanir ætla bara að gangi ekkert hérna. Og það eru þessar sósíalísku nefndir, sem kallað með marxísku nefndir. Og þetta þannig. Sko, ég talaði nú við einn kunningja minn sem að sat í barnaverndarnefndum lengi, gríðarlega vinur minn sem svo fullar af visku að ég hringi. Það einn af þeim fremstu sem ég hringi þegar ég lendi í einhverju. Og hann sagði við mig, barnaverndarnefndir eru bara eins og lögregla. Þeir fá bara kæru, svo bara fara þeir yfir það og það bara prósess og síðan það niðurstaða og henni fylgt mjög fast eftir. Og ég segi bara, nei, það gríðarlega mikill misskilningur hjá þér. Að því að, sko, og hann sem hefur búin að vera, sko, í áratugi í barnaverndarnefnd og þessi kona sem ég að tala við núna sem hefur verið mjög lengi í barnaverndarnefnd og yfirmaðurinn hennar hefur verið, sko, hún að nálgast 60, sko, þannig að hún búin að vera í áratugi í barnaverndarnefnd, að þau skilja ekki einu sinni hvar þau að vinna. Þetta ekkert eins og lögreglan, altså. Bara alls ekki. Þetta bara kommunísk nefndar drulla. Sko, ef að til dæmis ef að þú ert ósáttur við eitthvað sem lögreglan að gera í miðri rannsókn, sko, þú sért að það stórglæpamaður, sko, þá getur alltaf kært aðgerðirnar, sko. Þetta kært að hæstari, í hérastóm fyrst og sumir stoppa hérna í landsréttarreglunu og síðan upp í hæstarétt. En þú getur gert það alla leið, sko. En þau eru að segja það hérna að það sé ekkert hægt í Svíþjóð, en ég held að það sé enda rangar upplýsingar. Ég búin að finna hérna dómstól, það eru 12 slíkir dómstólar hérna í Svíþjóð og annar klukkutíma fjarlægð, þannig að þar held ég að svona mál séu tekin fyrir, sýnist það. En það ekkert að segja manni frá því, sko. Þannig að ég mun fara með slík mál þangað. Og þessi vinur minn í barnaverndarnefnd, hann sem var þar hér á árum áður, hann mælti fyrst með að kæra í sjúkrahúsi sem eitthvað svona kvörtunardeild. Og það var svona fyrstu viðbröðin, já, ekki bara eitthvað svona kvörtunardeild og þetta bara svona kvartið þar að þetta án ekki alveg gengið eins og þau vildu, sko. Og svo sagði hann, hann að fara eftir öllum börnunum, sko. Hann ekki bara að fara eftir þessu barni sem var hann undir, sem var sem sagt á fæðingardeildinni. Og þá bara, segðu aftur, er hann að tala öll börnin? Að þegar konan var blóðliti, þetta eitt gildið í blóðinu hennar sem hefur alltaf verið svolítið lágt. Að þetta segja út af því að hún var blóðlítil og vildi ekki fá blóðgjöf, að þá farið eftir öllum börnunum ykkar. Já, það stendur bara svart og hvítu í bréfinu. Heyrðu, ætli þetta sé þá ekki bara, heyrist þetta sé bara mál þegar þú kæri beint til lögreglunnar, sko. Ferði ekkert engar krókaleiði þangað, þetta bara beint til lögreglunnar. Og það svona verið að skoða það, þetta ennþá í það sem heitir í héraðsdómi, þetta ennþá í efnisöflun, sko, og mótherrin okkar í barnaverndarnefnd ennþá á þeirri línu að við erum ennþá í efnisöflun bæði og þau hafa ekki lagt frem hennar hótanir ennþá og ég var að benda henni á þessari blessuðu konu þarna sem er í samskiptum við okkur. Ég var að benda henni á, sko, að Axel T4
það var í Þýskalandi og sko þessi helfaralega sagan sem verið að segja, það gerðist aldrei. Þetta ástæðan fyrir því að það var haldið Núrenberg. Þetta ástæðan glæpirnir vegna Núrenberg. Og þetta var alltaf verið talið að þetta væri 70.000 manns, en þetta voru nærri 300.000 manns sem voru drepnir í Þýskalandi, Austurríki og Póllandi og þessum hérna og Tékklandi. Og hérna var semst bara samþykkt að þetta eugenics, það Bill Gates sko, pappi hans Gates, pappans, hann var mikill eugenics frömuður og og Bill Gates náttúrulega eugenics vitleysingur. Og þannig að Núrenberg réttarhöldin voru eiginlega við eugenic fólkið sko. Og það endaði með því að það var sem sagt í T4 sem að hét sko Tiergarten 4, þar sem að skrifstofan var, þar sem þetta var allt sem að framkvæmt, þar sem að bara komin fullt af umsóknum, tilmælum frá læknum að senda fólki þennan T4 feril. Og hérna gasklefi sem var notaður og hérna eitt sjúkrahúsi sem var notað í þetta. Og þarna voru gasklefanir sko. Hinn raunverulegu gasklefar í Þýskalandi. Allt hitt lygi sko. Verist vera af þeim sem hafa rannsakað. Og svona var fólk bara drepið. Þessu voru drepnir í T4 sentrunum sjálfunum. Þetta fólk var drepið í þessum héruðum hér. Og og það, menn vissu af þessu sko. Það voru kirkjur sem voru að mótmæla þessu. Það voru bæjarstjórar og sveitastjórar í kringum þetta sem voru að mótmæla lyktina af þessu sko. Það voru aðalega svona, fannst ekki góður allir þessi reykur sem lagðist yfir byggðuna hjá þeim. Það var skýt saman fólki sem voru verið að brenna hana daginn út og daginn inn. Og það voru með þessi kirkjumótmæli. Og síðan eftir þetta þá byrja réttarhaldi yfir læknunum. Og þeir voru allir hengdir. Og líka fólkið á skrifstofun og allir sem komu að þessu. Og þetta fólk sagði allt bara, heyrðu, ég var bara að fylgja lögum. Þetta voru lög. T4 voru sannarlega lög, sko. Þetta voru ekki bara eitthvað vitleysa, sko. Og þannig að þetta fólk sagði, ég var bara að fylgja lögum, ég veit ekki hvað meinar það. Og það það sem að kemur fram í Nurraberg-kótanum, sko. Það ástæðan fyrir þessari línu hérna. Það ástæðan fyrir þessum kafla hér. The duty and the responsibility for ascertaining the quality of the consent. The quality of the consent, til skriflegt. Rests upon each individual who incitates, directs, or engages in the experiment. It is a personal duty. It's a personal duty. And responsibility which may not be delegated to another with impunity. Og ég var að benda henni á sósíalkellingunni að hún væri meðseg, sko. Þannig að ef hún héldi á, þetta eins og ég myndi segja, mæti ég hagkaup eða bónus eða eitthvað, heyrðu, já,
vantar var að spá í sko ef þið borgið mér ekki 1 milljón á mánuði sko þá er ég með brunnalið sem að sér að fylgja þessu eftir hjá mér og þeir brenna það bara niður búðina hjá þér í nótt sko. Og verslunarmaður nei, hann geta borgað þér neitt sko. Og síðan nóttina það brennur bara all búðið niður og í öryggismyndavélunum sem eru nethengdar náðust myndir af öllum í brunnaliðinu sko. Og sannarlega var ekki mafjósin þar sem hótaði sko. Heldur voru það lið sem hann notar til þess að fylgja eftir hótunum sínum. Og þeir áttu náttúrulega til mynd af kauða þegar hann mætti í bónus eða kaupa eða eitthvað netto eða hvað það heitir núna. Og þá náðust myndir af honum sko. Og lögreglan var fljót að grípa hann og tala af hann og segja, heyrðu, þú ert bara í vondum málum. Þú varst að hóta og brenna niður heila verslun. Nei, ég kom ekki nálega til. Ég get gefið nöfnin á þeim sem brenndi niður verslun, en það var ekki ég, sko. Ég ekki tengdur þess að það kemur mér ekkert við, sko. Þau láta svona hérna. Það er bara, Hún er að segja það bara, hún í brunnaliðinu, hún enforcer, hún að fylgja eftir þessu broti á Nuremberg-kótanum, sko. Að hún kallinn en að lækna vitlýsingurinn sko þessi sem kom og hótaði sko og hótaði að hringi brunnarlið og brenna niður fjölskyldun okkar sko. Og síðan mætir hún bara ég veit ekki, það bara við fengum pöntunum að brenna eitthvað niður sko, við bara gerum það eins og venjulega. Og þau eru að reyna að halda það fram að segja ekkert samhengi á milli sko. Það er bara engin tenging. Og þetta að sama á fólkið á skrifstofunni í T4, Týrgaten 4, að þeir voru að reyna að segja, það sama. Að ég var að vinna á skrifstofu, sko. Ég veit ekki meira. Þetta fólk var allt saman hengt líka. Bara allir sem komu nála þessu reyndir. Sem að ég tel að sumuleyti eðlilegt. En þá voru nú til gamlar myndir af svo búið að taka allar myndir og búið að taka allskonar í burtu sko. Og byrjuðu að reyna að finna þetta fyrir ykkur. Já, eru myndir af þessu húsi sem var notað við þessa starfsemi sko. Það er búið að rífa allt þessum við síðumálafangelsið. Það var allt saman rifið niður. Og það að sömu ástæðu, það að reyna að láta fólk bara gleyma þessu. Og helst ekki að vera með nein svona sönnunargögn uppistandandi til framtíðar. Að þetta lið ekkert hægt sko. Og sko þeir sem voru í stríðsrekstrinum og þeir voru allir teknir til Bandaríkjanna sko. Það voru fleiri þúsund manns teknir til Bandaríkjanna af þeir sem voru í þessum stríðsvélum hanskondans. Og ennþá stærri hlutir fór sennilega til Ísrael sem enginn hefur verið sagt frá. Og það voru geimfarar og geimflauga leiðið. Það voru arkitektar, rafvirkjar, stýrikerfi og radarar og gervitungl sem nú reynda bara blöðrur. Alls konar vísindamenn og lækningar, efnavopn, lífræn vopn og efnavopn og geimleikningar og eitthvað svona.
Og þetta eru svona miklar lykilstöður í að byggja upp þjóðfélag og þeir voru allir teknir til Bandaríkjanna og til Ísraels og sennilega til Svíþjóð. Það virðist vera að þessi arfleið hafi lifi hér í Svíþjóð góðu lífi. Sko ég fullyrði það að aksjón 2.4 sé í aksjón hér í Svíþjóð. Ég fullyrði það. Og þannig að þetta er skrítin ferð. Og sjáum hvernig það stay tuned. En já, ég ætla að sýna ykkur það nú eftir það var með monster. Og ég hef nú minnst á það nokkrum sinnum við ykkur snillingana. Þá hef ég sagt ykkur sko að sá sem krefst réttinda hefur tapað sjálfum sér sko. Af því að leið og krefst réttinda frá einhverjum öðrum, þá ertu búin að veita öðrum heimild til þess að skilgreina það hvað þú hefur rétt til og ekki. Og þess vegna eru þeir sem að krefjast réttinda búin að tapa sjálfum sér. Og Jesús sagði alltaf ég ef þú krefst mannréttinda þá ert ekki lengur. En monster í persónur, takk eftir persónur, muniði það orð. Að þar sem að á við í þessu samingi númer 2, það a monster, although born of a woman in lawful wedlock, cannot inherit. Those who have, however, the essential part of the human form and have merely some defects of conformity are capable of inheriting in otherwise qualified. Og síðan vísaði eitthvað allskonar. Að það þetta hugtak persóna sko. Að ef þú fæðist í hjónabandi þá hefur þá það bara hefðin og lögin og allt að þú ert erfingi sko. Síðan ef einhver skýrgreiniði sem monster, þetta er ekki lengur í þessari bók sko. Já, þessa bók og ég tjekkaði þetta, það er búið að taka þetta úr bókinni. Það er einhverja gamla bók sko. Að ef þetta er einhver erðamál sem að menn vilja ekki einhver öðlist arfin, þá þarf þetta bara að skýrgreina sem monster. Þar með hverfur erðarétturinn. Og það er þetta sem ég líka búin að vera að segja við ykkur að þið verið að gera á Íslandi. Það er verið að skýrgreina alla Íslendinga sem nokkuð skona monster. Það er hluti af þessum seremoníum sem hafa verið á Alþingi. Það er verið að lýsa yfir að því séu hálfgerð monster. Og þið séu ekki persónur sko. Þið eru ekki þjóðin muniði. Þannig að í öllum málum þarf maður að athuga fyrst hver með skýrgreiningavaldið. Það er svakalegasta valdið ever. Hérna er grein sem ég fjallaði áður. Það er búið að fela hana núna, þú finnir hana ekki lengur. Þannig ég downloadaði þess á sínum tíma. Og ég fjallaði þetta ítalega í myndbandi sem heitir Eugenics á þessari rás. Og þar er vitnað í grein, þar sem að sagt er að nýfædd börn séu raun ekki persónur sko, og hafi engan móralskan rétt til að lifa. Og þess vegna rökstuðið er það að það sé alltaf lagi að drepa börn og þeir leggja til 30 ára aldur sko. Og ég fjallaði þetta áður. Það er alltaf svo mikið að gera í mínu lífi sko, ég kemst ekki yfir allt. Að núna
sótti ég mér þessa grein, upphaflega já, það sem þessi frétt fjallar sem þessi þetta þetta peer-reviewed samfélag sko. Og rennum aðeins yfir þetta. Abstract. Abortion is largely accepted even for a reason that do not have anything to do with the fetus. Health, heilsu fóstursins. By showing that both fetuses and newborns do not have the same moral status as actual person. The fact that both are potential persons is morally irrelevant, and adoption is not always the best interest of actual people. The authors argue that with what we call after-birth abortion, killing of a newborn, should be permissible in all the cases where abortion is, including cases the newborn is not disabled, sem sagt heilbrigð börn og náttúrulega heilug líka. Að þetta raun það sem að vinstri grænir trúa á. Þess vegna sagði til dæmis forsætisráðherra, hún sagði ekkert að því að drepa börn bara alveg fram á því að naflastrengurinn væri klipptur nánast. Af því að hún á leiðinni til að drepa börn til 3 ára aldurs. Hún fylgir þessum og hennar flokkur og sjálfstæðisflokkurinn líka og allt þetta valdstjórnar pakk virðist vera í þessum trúarsöfnuði sko. Og og ég ætla að lesa þetta bara með ykkur. Ég sé að þótt að ég lesi þá fækkar ekki mikið á harundum. Það greinlega þungavektarliðið sem mætt hérna. Og þið látum mig vita með hljóðið, ég alltaf eitthvað svona, látum mig vita svona annars lagið og það enda í góða lagi. Ég heyri þetta sjálfur mér, hljóðið í þessu nýja mix miklu betra. Þetta allt á réttri leið. Ok, inngangur. Severe abnormalities of the fetus and the risk for the physical or the physiological health of the woman are often cited as the valid reason for abortion. Sometimes the two reasons are connected, such as when the woman claims that a disabled child would represent a risk to her mental health. However, having a child can itself be an unbearable burden for the psychological health of the woman and for her already existing child, regardless of the condition of the fetus. Ég hef sagt það bara, nú þá drepum við bara mömmuna. Ef svona erfitt fyrir hana. Þeir sem ég bara bulla eins og hinir sko. Ef þessi kona svona veik, að því nýja barnið við vitum ekki, það getur verið bara Superman sko. En það greinlega að þessi kelling alveg handónit sko. Hún getur ekki handla það eins og eignast barn sko. Það er mikið betra að drepa hana og láta barnið lifa. Svona ef ég nota, nú ég bara að nota sömu lógík og þeir að gera sko. This could happen in the og ég skýrgreini þessa tvo kalla hérna, þetta lið hérna, það hugsalega kelling hérna. Ég skýrgreini þessa tvo sem monster sko. Sem þýðir að þeir eru enga persónur sko. Þú getur bara skýrgreint hvað sem þið sýnist sko. Bara passa að vera sjálfur innan góða fólksramman sko. This could happen in the case of a woman who loses her partner after she finds out that she is pregnant and therefore feels she will not be able to take care of the possible child herself. Já, bara drepa hana þá. A serious philosophical problem arises when the same condition that would have justified abortion become known after birth.
In such case, we need to assess facts in order to decide whether the same argument that apply to killing a human fetus can also be consistently applied to killing a newborn human. Such an issue arises, for example, when an abnormality has not been detected during pregnancy or occurs during delivery. Parental asphyxia, for instance, may cause cerebral brain damage and result in severe mental and physical impairments comparable for those for which a woman could request an abortion. Moreover, abnormalities are now always or can always be diagnosed through prenatal screening, even if they have a genetic origin. This is more likely to happen when the disease is not hereditary. Þarna kemur DNA-ruglið allt saman inn. Já, barnið þetta með DNA-galla, við verðum að drepa það, sko. The disease is not hereditary, but in the result of genetic mutation occurring in the gametes of the healthy parent. One example is the case of Tracer-Collins syndrome, a condition that affects 1 in every 10,000 births. Íslendingar eru fremstir í þessu, að drepa, ég man ekki alveg hvað, eitt sérstakann þjóðfélagshóp, ef þetta mælist á barni bara umsveifalaust drepið. Og spurningum að setja fram þýsis það að þeir sem eru haldir hreinni heimsku verði líka umsveifalaust settir í fóstureyðingu, þótt séu 50 og 60 og 80 ára gamlir, eða 50 og 40 og 30. Þá var þetta fóstureyða þá líka. Life-threatening respiratory problems. Usually those affected by TCS are not mentally impaired and they are therefore fully aware of their condition, of being different from other people and of all the problems their pathology entails. Many parents would choose to have an abortion if they find out through genetic parental testing that their fetus is affected by TCS. Þetta bara eugenics. Ef þeim líkar ekki við þig eða fjölskylduðina, þá segja þær við að barnið með TCS, það best mæli með að drepa það bara. Ég treysti þeim ekki til þess að gera svona teist, sko, kára, glæpa og kó, sko. However, genetic parental tests for TCE are usually taken only if there is a family history of the disease. Fjölskyldusagan, ef þú ert ekki nógu góð manneskja og bara drepa allt sem út eða kemur. Sometimes through the disease is caused by a gene mutation. Gen bara, þetta breytt bara illa anda, þeir sem eru haldnir í illum andum. Það ekki sönnun fyrir DNA, sko. Ég sannaði það á Kára. Ég var að tala við Frosta á Mána, ég sagði að DNA hoax. Það bara, nei, ég spurði Kára. Svo spurði það Kára. Ég spurði nefnilega hvar tengi ég USB-kabelin við genagögnin, sko. Og Kári sagði, já, maður bara svona allskonar rannsóknar gögnum, maður með svona bara allskonar dæmi, sko, og svo bara á ákveðnum tímapunkti þarf maður að taka leap of faith, sko. Sagði Kári Glæbó sjálfur. Þetta trúarbrögð, sko. However, such rare and severe pathologies are not the only ones that are likely to remain undetected until delivery. Even more common congenital disease that women are usually tested for could fail to be detected. An examination of 18 European registers revealed that between 2005 and 2009, only 64% of Down syndrome, við erum að tala um það, cases were diagnosed through parental testing. This percentage
indicates that considering only the European areas under examination, about 1,700 infants were born with Down syndrome without parents being aware of it before birth. Once these children are born, there is no choice for the parents but to keep the child, which sometimes is exactly what they would not have done if the disease had been diagnosed before birth. Þetta var alltaf markmið frá upphafi með þessum fóstureyðingum, sko. Þeir sem hafi fylgst með mér vita náttúrulega að ég er með hérna, og þið sjáuð vídeo þetta. Ég er að vinna í því að stofna samtök sem verða undir þessu psykót-merki. Og hérna, þar er hugmyndafræðin að líf myndast við getnað. Og hérna, þetta er líka í stjórnarskrá. Þetta er líka í stjórnarskrá Víkingaflokksins sem ég ætla að reyna að koma með í kosninga næst þegar þið vilja vera með í því. Það er fyrsta grein, líf hefst við getnað. Sem þýðir að allt þetta rugl er bara, kemst ekkert inn á koppin einu sinni. Og hérna kemur byrjum við, abortion and afterbirth abortion, euthanasia in infants has been, og svo vitið að það er gríðalegu líffæramarkaður hjá þessum börnum, sko. Það er mikið verið að handla með líffærin úr þeim. Muni eftir upptökunni hjá Project Veritas, þar sem að starfsmaður Planned Parenthood sagðist alltaf að kaupa sér Lamborghini fyrir líffærin úr börnunum sem að þau komast yfir. Abortion and afterbirth abortion. Euthanasia in infants have been proposed by philosophers for children with severe abnormalities whose lives can be expected to be or not worth living. Hver ákveður það hvort það líf þitt er þess verið að lifa því eða ekki? Ég get bent ykkur á einn gaur sem er einmitt hérna hugmyndafræðing sem er mikið. Já, ef þið viljið koma inn og tala við mig þá get ég sendt ykkur hérna link til þess að spjalla eitthvað. Svo, já. Hann var með hérna skoðun á þessu. Það finn ég ekki hérna. Það eru Bretarnir. He was born in London in the late 19th century. The founding members were a small group of middle-class radicals. These journalists, clerks, and civil servants were restless with the inadequacies of Western society and searching for something new. They wanted to remake the world in a more equitable way, heavily influenced by socialist thinkers of the time. This group had grand ideas for a progressive future. They knew that lasting change in Western countries could only come via catastrophe or a slow and gradual process. The founding members recognized that long-term success would best be achieved by reserving a low-key respectability,
Working with sympathetic members of the media, they promoted themselves as a quiet intellectual group. They also sought to protect this reputation by the public excommunication of one member. Havelock Ellis, a man committed to sexual revolution long before the term or idea had been invented. The core ideas to recast society were agreed on and distilled into a manifesto called The Basis. Belief in these primary ideas was the minimum requirement for membership. It did not preclude other socialist ideas or objectives, but prioritized the core principles. The Fabian Society consists of socialists. It therefore aims at the reorganization of society by the emancipation of land and industrial capital from individual and class ownership. If it's spila meira af þessu eftir. Að finna hérna. Þetta sem sagt liðir algjörlega geðveikt sko. Lið svolítið mikið, ég þarf að fara hérna í ég þarf að fara á mína ráð til þess að finna þetta, þeir eru búin að algjörlega fela sumt sko. Það gerast meira og meira, ég þarf að fara yfir á mína einn rás eða nota mína einn gögn sko. Þeir eru á fullu að reyna að fela þetta allt, sannleikann fyrir þér. Og hérna kann man sjá hérna vídeó sem ég gerði fyrir 2013. Þetta svona 12 svo moment kannski. Já, ég ætla að spila þetta fyrir ykkur aftur. Bara andi með nefnu í gegnum grímuna. Bara andi rólega. Bara. Hvað eru margir sem nota grímur? Enginn sem hlustar á mig held ég. Ég búin að finna það. Hlustið. Serbian socialist and prominent Soviet supporter, George Bernard Shaw. I don't want to punish anybody, but there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the income tax commissioners, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, Tökum þetta aftur, myndin var á mér. Nobel Prize winner, Fabian socialist and prominent Soviet supporter, George Bernard Shaw. I don't want to punish anybody, but there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the income tax commissioners, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, sir or madam, now will you be kind enough to justify your existence? If you're not producing as much as you consume, or perhaps a little more, then clearly... Það hérna Agenda 21 og þessi CO2-rismi sko. Ef þú notar á mikið CO2 sko, þá bara drepa þér þig. We cannot use the big organization of our society for the purpose of keeping you alive, because your life does not benefit us and it can't be of very much use to yourself. And this was actually somewhat subtle for Shaw. He'd also foreshadow
some of the worst atrocities in our planet's history. He wrote, I appeal to the chemists to discover a humane gas that will kill instantly and Það eru bóluefnin. Þetta eru bóluefnin sem að vera að tala hérna. Þeir gera það þannig, sko. Painlessly. In short, a gentlemanly gas, deadly by all means, but humane, not cruel. People like George Bernard Shaw were convinced that overpopulation was this terrible, terrible problem, particularly because the unfit, the genetically less desirable, were swamping the good genetic types. In the late 19th century, there are almost the cream of British intelligentsia embracing eugenics well into the early 20th century, saying that thousands, millions had to be marched off into gas chambers and liquidated. George Bernard Shaw has this great line where he says, Þarna gera þeir þetta mistök. Þeir hitta ekki henni mark, sko. Þeir fara hérna í Auschwitz og það, en minnast ekki á T4, sko. We should do it while playing lovely classical music as we march them into the gas chambers. The idea, a lot of people seem to think that this concept of the gas chamber as a tool of social policy was invented by the Nazis. It wasn't. It was, and I mean this in the most disgusting, evil way, it was perfected by the Nazis. But this idea of using things like gas chambers to kill off millions of people so that the rest of the good guys could prosper and move to the sunny uplands of history was immensely popular. Já, þetta að endurfæðast þessi viðbjóður. Og hérna sýn ykkur annað. Nobel Prize winner. Já, hann vann Nobelsverðlaun þessi guður. Ég ætla að spila þetta líka og ég reyna að grípa þá inn í það sem að við á. Fyrirgefðu mér að ég rugla stundum á myndavélum eða skjánum og myndavélinni og hljóðtakkanum og öllu þessu sem allt í gangi í einu. Og hlustið aðeins á þetta. A Pennsylvania abortion doctor was convicted for murder in the deaths of several children. In that trial, witnesses testified that these babies survived abortions Gosnell was performing, after which he killed them outside the womb. Although the media, in concert with the American abortion lobby, is portraying this as an isolated situation, the pro-life movement has been aware of similar stories for years, and today, additional examples are beginning to emerge. On May 3, 2013, the following interviews were conducted with 3 recent employees of an abortion clinic located in a different state. Their real names are used in this production, but the identity of the doctor and his facility are being withheld to keep from compromising a criminal investigation into this matter. At the time this video was released, the abortion clinic in question remained open. Warning: this video contains material that is graphic and disturbing, and it is not suited for all audiences. Já, þetta að vita að þetta mjög ógeðslegt myndband sem framöndan. Þannig ef að þú ert viðkvæmur eða viðkvæm fyrir slíku. Já, þá getur við tekið pásu hérna í einhverja mínútur. 13 mínútur fyrir eitthvað. Ég ætla að spila þetta allt. Já, ég ætla aðeins lengur að því ég muni vera með komment á milli. En hefum þá lestur inn. Discretion is strongly advised. I was an OR assistant. I did a lot of parts of the clinic, and one of my jobs was his right chair assistant. And I never paid attention. I did pay attention, but I didn't know that it was illegal. Hún var alveg sátt við að vera að drepa börn, en hún bara vissi ekki að það var ólöglegt. When he did an abortion, especially over 20-week abortion, most of the time the fetus would come completely out before he either cut the spinal cord or he introduced one of the instruments into the soft spot of the fetus in order to kill the fetus. Hann tók skæri og stakk því hún í hausinn á þeim. Eða aftan í nakkan á þeim til þess að drepa þeim börnin.
And but I wasn't aware. I thought, well, it's an abortion. That's what he does. But I wasn't aware that it was illegal. And on many occasions, we had fetus that he would use the process as far as what is it called, where he would dilate the cervix and then dilate the cervix, evacuate the uterus. And most of the time we would see him where the fetus would come completely out. And of course the fetus would still be alive because it was still moving, and you could see the stomach breathing. And that's when he would do his, he would snip the spine, as they're saying, that this doctor did. And of course the soft spot was one of the spots that he would take one of the forceps, or the, what is it called? The dilators, and stick it down the soft spot of the fetus's head. You saw this happen? Oh yes. I think every morning I saw on several occasions. If we had 20 something patients, of course, maybe 10 or 12 or 13 or 15 patients would be large procedures. And out of those large procedures, I'm pretty sure I was seeing at least 3 to 4 fetus that were completely delivered in some way or another, because sometimes laminaria causes the cervix to get so soft that you don't need a lot of pulling or anything on it. Once you take that package out, 9 times out of 10, that fetus is ready kind of just to flow from inside of the uterus out into, When you say package, you mean the laminaria package insertion. Yes, sir. You take that out and the baby's ready to come out. Yes, sir. As soon as that, or sometimes he would go ahead and bust the water sac, and there you go. You. Pælið í þessu. Þær voru þarna alla daga að vinna. Það sem var að vera að stinga nýfætt börn beint honum í höfuðið eða aftan í hrygginn. Og þær bara unnu þarna dag eftir dag og dag eftir dag og dag eftir dag, og svo bara, er þetta ólöglegt? Já, nei, við vissum það ekki. Skilur það. Practically had a fetus, in the pan. So. And you see the baby Og nú alive? eru þær sko fórnarlambið. Við vissum ekki, nú allir vondið við okkur. Spurning að leyfa þeim að finna. Já. Yes, sir. And him kill that baby outside the womb. Yes, sir. And this would be done by jamming some sort of instrument into the either that or soft spot, or twisting the head off the neck, kind of with his own bare hands. And you saw that happen? Yes, sir. Mm-hmm. So he would twist the head off. Sometimes he would go through the stomach as well. Sometimes he would do what? He would force it through the stomach. The instrument, is it beards? And twist it. Yeah. And you saw that? Mm-hmm. Anything that he can get to the fastest. Like she said, the umbilical, he was probably perforating the umbilical cord. I normally saw either the snipping of the spine or the introduction of the instrument in the soft spot of the fetus normally, or twisting of the neck. I remember he would put his finger. Yeah, or his finger. He'd take his finger and then through the throat. Yeah. You remember that the one that he did with the baby, the fetus came out and it was alive. He thought he had actually killed it already, and he opened up his eyes and grabbed his hand, his finger. Remember that one? No. What happened? Supposedly they said that it was a botch, and it was a botched abortion. The fetus was still alive. He thought it was dead, and the fetus opened his eyes and actually grabbed his finger. Was able to grab his finger. And the whole procedure, I guess, while he's doing the procedure, he was getting after the fetus, of course, he has to massage the abdomen to bring the placenta down, or grab it with the forceps to bring it out. And this baby was alive. Huh? He was alive. Well, yeah, if he's looking at him grabbing his finger. Yeah. He thought he had finished with the baby. He thought it was deceased. It was a disease already. He was getting ready to put it in the bag. Did he talk about that? One of his employees did. That's how I found out. He doesn't talk about that. He doesn't make any comments about it. How did he kill that baby? We found out about it through another employee. I don't think that was said how he killed it. I'm not sure. It must have been a big abortion, though, I believe.
Can't really recall, but I know that he does a lot of huge abortions. A lot of the times we would bring the big fetus that were over age, and we would reopen the bag and just look at it and be like, oh my God, it's so big. You know, we would be amazed how big it was. And we'd be sweating and stuff because it'd take us almost an hour to perform an abortion that big. It's really hard when you only get doing an abortion that big and only dilating with like maybe 13 to 14 laminaries in the cervix. It's kind of hard. Sometimes he couldn't get the fetus out. He would yank pieces, piece by piece, when they were over the size. And I'm talking about the whole floor dirty. I'm talking about me drenched in blood. We had several occasions that where women would come in and they would actually be going in labor because that overnight insertion, the package, he might have gone a little bit too far, would put in too many in there, and some women had started to cramp, and sometimes they would get to the clinic and they would make it to the OR room because they're in a line. And, you know, when they get there, they give them these pills called Cytotec, and they put them in your gums. And it takes, I'm thinking it takes about an hour before you get a full effect. And that makes your uterus start contracting. And so we've seen a lot of cases where women would have to, they felt like they had to push and they had to run to the bathroom and stuff. And on some occasions, we had women that were, the fetus were falling into the toilet, or they were, or before even getting to the clinic, we had one incident where it was big news where the fetus was left in the toilet. I don't know if y'all heard of that one. She was at McDonald's. They stopped there in the morning and the fetus was left in the toilet, and nobody ever found out whose fetus it was, but it was one of his patients. We knew it because we were watching it on the news that day that she was supposed to be in the clinic. You remember that one that she was on her way to the OR, Crystal? And she was walked into her OR and she had it right there in the hallway. She had her baby in the hallway. Yes. And what happened to that baby? I wasn't down there when that happened. Were you down there? He just picked it up with like a pad, one of those chucks. A chuck. And put it in the trash bag. On some occasions, of course, he pulled out a lot of breech fetus, and their toes would be moving. You know, you can see the fetus toes moving. And as he would insert the forceps, what do they call the beards? There's two types. There's the beards, and then there's the sophers. The beards are the ones with the bigger claws, and that's the one he would use to yank the fetus out. And I remember, I have a visual all the time. I always remember this. It's real disturbing to me, where he used to clamp, like push it in. He would hold the fetus by the feet and kind of pull down and insert the claws. And when he would squeeze them, you can see that baby's toes spread open. And I would always say, oh my goodness, you know, and people say that they don't feel. Well, if they didn't feel, why would their toes, you know, their toes would be out hanging kind of like in a, what's going on, you know, where am I going? And I remember clearly every time he used that instrument, I remember those little toes, you know, opening wide. It was a sad picture. I normally would turn around, kind of just hold and, you know, just turn around until he was finished. And he would do abortions way over 24 weeks. I mean, there's a big difference in a 24-week fetus. And every week from 24 on up, that 1 week is such a big difference. I'm talking about big fetus. I'm talking about being in the OR about an hour trying to do one procedure that big. I'm talking about being really tired after this procedure from where he could not get this fetus out, you know, and it's very overwhelming. We used to look at each other, and sometimes our tears would come out, you know, with the other assistants. Our tears would come out because it was. Pæliði, þau eru að leita til samúð. Þær eru að leita til samúð. Þær stóðan allan tíman á meðan við erum að drepa börn, sko, á hverjum einasta degi, sko. Og það eitthvað voðalega bátt. We would say to ourselves, why
He's just, we would always think he's so greedy, you know, and we were not talking about normal price. I'm talking about $4,000, $5,000 for a procedure this big. As long as the patients had the cash, he was going to do it past the 25 weeks. Yeah. Did you ever assist Yes, I did. You did? What kind of experiences did you have? The same thing she did is the same thing I did. I would tell Deborah all the time, Deborah, I don't want to go in there. I don't want to go in there. And he would tell me, like, you can do it. You can do it. If you feel like you just can't look at it, just turn your face. He wanted me in the phone room because I've always been pretty good at appointments and, you know, talking to people and convincing them to come to the clinic. I just knew my way, you know, as far as talking to patients, being real good, convincing patients to make appointments. And so that's when he threw her in the back office, which was OR, sterilization, you know, things like that. I mean, there's a lot of things. I mean, from these large abortions, these botched abortions that he was doing, to hurting the patients on the table, to causing some kind of major problem with the woman's, you know, ripping a uterus and not letting the patients know, trying to stitch them back together and send them home with the package of gauze, and then they come back tomorrow so you can pull it out, but never telling the woman, you know, hey, I ripped your cervix. You need to get some kind of, you know, some kind of special, you know, you need to get that looked at, you know. He would never tell the woman. And if he had a patient that asked a lot of questions, he'll prefer for them to be put to sleep. Yeah. Oh, really? Hérna sjáum við eitt vídeo. One, two, three. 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 Hlustum á fórnarlömbina þess. Yes. Any little comment that you would make as far as if you were on the table, it was his way of making more money, of course, because deep sedation meant dishing out another $200. So if you made, is it going to hurt? I mean, this man would walk out the room and say, Deborah, go talk to her, tell her she needs to get put to sleep. And normally it was our job to go convince the girl that she had to get put to sleep. And a lot of them would raise a lot of hell. Right. But they didn't have no choice. They had to do right this moment. Guess what? There You're is going to lose $150. In other words, that was $150 that you did not get back. So a lot of them would either lose the $150 or pay the $200 and go ahead and get it over with. So other employees besides just Deborah and Crystal knew that these sort of things were going on. Oh, yeah. Everybody there. Everybody knows. It's an open book. Þetta fólk sem reyna að vera manneskjulegt, sko. Þetta fólki sem var að leika sér við börnin þarna á. The women that go there have no idea. Þær sem sagt, þær voða mikið viktam, sko. Við sem ekki vera ólulegt, sko. En mórallinn á þessum stofum eins og þið sáuð þarna dansinn, sko. Vinnumórallinn miklu meira svona, sko. One, two, three. One, two, three. Og svo koma þau og deal what they're getting themselves into. A lot of the questions have been, does the baby feel? And I think that would make me so mad because I would say,
why would that matter to you if you're coming in here to kill your baby? You know, why ask that question? And of course she would want to say, yeah, it feels, but that wasn't your job to say that. Your job was to whatever it took to get that person in the back, you know. Og svo business-liðin á þessu. On the defensive this morning, facing an investigation of its practices, an undercover video alleges the reproductive health organization sells body parts from abortions. The group says the claims are flat out untrue. Jan Crawford is in Washington, where 3 congressional committees are now getting involved. Jan, good morning. Well, good morning. So the video was secretly recorded by the anti-abortion group as part of a 2.5-year sting operation. Here, 2 members posed as employees of a biotech firm to get access to a top doctor at Planned Parenthood. And over lunch, they recorded the whole conversation. A lot of people want exact parts these days. In graphic detail, Planned Parenthood's senior director of medical services described how to preserve valuable fetal tissue during an abortion. We've been very good at getting parts on liver because we know that so I'm not going to crush that part. I'm going to basically crush below, I'm going to crush above, and I'm going to see if I can get it intact. Over wine and salad, she answered questions about the organization providing fetal tissue to researchers, typically for a fee. I would say it's probably anywhere from $30 to $100, depending on the facility and what's involved. The backlash was immediate. Republican presidential candidates pounced. I just think it's outrageous and disgusting. And Congress announced it will investigate. I don't care how much political weight Planned Parenthood throws around this town. No one is above the law. Jú, þetta lið styður þetta allt saman. Þetta var fyrir nokkrum árum sem þetta var 1 ár eða 2. Það hefur ekkert gerst. Planned Parenthood says it is following the law, that it provides the tissue legally for scientific research with consent from patients and no financial benefit. Any fees merely are to cover costs, a point the doctor made repeatedly. The village are not looking to make money right now. Planned Parenthood blasted the heavily edited video as the work of extreme anti-abortion activists. David DeLeeden is founder of the group that took the video. Planned Parenthood is still receiving $50, $75, sometimes $100 per specimen per fetal part. So all of that is just straight up profit that goes to their bottom line. But even if it's done legally, medical ethicists question whether Planned Parenthood should be in the business of providing fetal tissue. You've got to be sure that it's the patient, the woman, who is at the center of your concern, and nothing else is diverting from that. And this issue is not going away. DeLeiden says his group has up to a dozen additional. Þannig ekki trúa því 1 mínútu að þetta fólk sem að gráta í fjölmiðlum séu ekki hjartalausar skepnur. Og þetta lið þrífst náttúrulega í þessum bransa og náttúrulega á Íslandi, alveg eins og í Svíþjóð og alls staðar. Og þetta Kári Glæbo og Katrín Fossætis Plebbi og allt þetta ríkisstjórnarlið og valdstjórnin og allt þetta, þeir eru með í þessum póker sko. Og þetta lið að komast núna í snöruna og þá sko COVID-ið í raun nauðvörn hjá þessari mafíu sko. Og ég sýndi ykkur nú í upphafi mynd að það sem að hvað kemur myndin ekki? Það er 98% af þeim sem sagðir voru að hafa dáður COVID dóu bara var ykkur allt öðru, það er ekkert að gera með COVID. Í Bandaríkjunum þetta, ég held að það verið 94% hjá CD yfir alla Ameríku, 94% bara upplognar tölur.
og í einu fylki í Bandaríkjunum var það 97%. Michigan held ég eitthvað 97% og í Svíþjóð er það 98% af upplögnum tölum. Og hinn sem sagt 2% eða hvað, já fyrir ekki, þetta eitt stæðst í fellin en þá. Að það skal ég segja já, 98% dóu á öðru en korona í Svíþjóð. Þetta sænska sjónvarpið. Og málið sko að COVID ekki til. Þessi sjúkdómur ekki til. Þetta bara haustflensan sem ekki einu vírus sko. Það bara líka minna að undirbúa sig undir næsta tímabil sko. Alltaf á vorin og sumrin og þess vorin og haustin þá framkvæmir líka minna ákveðna undirbúningsaðgerð fyrir næsta tímabil. Og það það sem þeir kalla vírusa. Sko, ég trúi ekki að vírusar séu til. Það jafnvel meiri rök fyrir illar andar séu til. En það breytir ekki öllu, sko. Að vírusar eru konstrukt sem þú verður að trúa á. Það ekki enga sannaniti fyrir því. En ef við höldum áfram að lesa þessa grein eftir sem sagt Oxford veit ekki alveg hvar þeir voru. Allavega, höldum áfram að lesa þessa pælingu, sko. Euthanasia in infant has been proposed by philosophers for children with severe abnormalities, whose lives can be expected to be not worth living, and who are experiencing unbearable suffering. Also, medical professionals have recognized the need for guidelines about cases in which death seems to be in the best interest of the child. In the Netherlands, for instance, the groaning protocol allows to actively terminate the life of infants with hopeless prognosis who experience what patients and medical experts deem to be unbearable suffering. Þetta brot á öllu velsæmi. Það sem bara þeir ákveða. Náttúrulega komið annað tvist inn í þetta sem að útskýrir þessa hugsun, sko. Það 1302 það Unam Santam og það með bara fylgjast með mér, leita þetta líka. Það sérst Unam Santam 1302 þá lýsti kaþólska kirkjan yfir að allt haf væri eign kirkjunnar það kallinn Boniface. Þetta gaurinn sem gerði þetta, sko. Og ok. Tiara. Pope Tiara. Þetta sem sagt 3
kórunur ein, 2 og 3. Ég man nú ekki alveg hvaða röð það en það sem sagt hafið, landið og sálir, allar sálir. Og hérna já, þetta til bara hérna að hérna þeir að ljúga reyndar. Já. Að sko eftir að hafa lýst yfir já, þetta orð sem ég vantaði hérna. Að þeir sem sagt lýstu yfir að hafa land og sálir væru sína eign. Þetta var ekkert bara spænskýrar svona réttur, en þetta var bara byggði á þessari kórunu sko. Frá því 1302. Og það sem var málið var að fólk sagði bara eins og núna segja margir ég bara læt ekkert bólusetja mig sko, það kemur ekkert að greina. Að þá sagði margir sko, betur ég ætla ekkert að borga eitthvað skatt út af einhverju sál sem þeir eru búin að búa til sko. Og þeir finnið alltaf þennan hérna, gaur, alltaf rannsakið þennan gaur svolítið. Og þetta fólk var sem sagt, vildi ekki gangast undir að vera þrælar prestastéttarinnar eða valdstjórnarinnar. Og þetta fólk trúði því að ef að þú bjargaðir ekki sáluðinni, þá myndur rotna í helvíti að eilífu. Og það var alltaf alveg að reyna að það myndi koma fyrir þig ef að þú ef þú trúðir ekki. Og það var alveg að reyna að það myndi koma fyrir þig ef þú trúðir ekki. Ef þú trúðir ekki á að bjarga sáluðinni, þá varstu náttúrulega svo langt gengin að vitringarnir þurftu að bjarga þér. Og lókingin var svo að hvernig fekk ég þetta formaði? Að þetta fólk trúði því að ef þú myndir sjá þið allar pyntingaförinnar sko. Þetta fólk sem sagt trúði því svona lauslega að ef að þú myndir ekki bjarga sáluðinni og borga skatta til kaþólsku kirkjunar og kaupa aflátsbréf, að þá myndir þú brenna í helvítið að eilífu. Og ef þú sagðir ég trú ekkert á þess að vilsi á okkur, þá varstu glötu sál, það þurfti að bjarga þér. Og rökin voru að betra að brenna í hálftíma á báli á jörðu heldur en í eilífu í helvíti. Og sko eftir gríðarlega pyntingar þá var nú kannski bara léttir að fara á bálið sko, veit það ekki, aldrei pröfa þetta, get ekkert sett um það. En ef þið skoðið aðferðina og hvað verið að gera, og það alveg rosalegt, þú veist, ef þú og börnin sko á bálið með þig.
Og hérna þetta fólk svona, eða þessi valdstjórn og pakkið í kringum þetta sem alltaf bara kyngir þessu sko, það þá hugsanlega ég og þú, að hérna rökin voru að það var verið að hjálpa þær sko. En og það mun væntanlega þessi hópur sem við erum að glíma við núna á svipuðum slóðum sko. Þeir veit það. Þetta eru trúarbrögð sko. Ark og hope. The Ark of Hope was created as a place of refuge for the Earth Charter. Og hérna ég gerir engan greinamun á Jónum Santam og þríkrónunni. Sko þetta tiara. Og út af þessari ákvörðun framdi Páfagarður tyranny. Orðið tyranny dregið af þessari kórónu. Þannig að það sem verið að díla við þetta. Og þess vegna sérðu svona hluti sko. Hlustið bara þess á hann aftur. Nobel Prize winner, Fabian socialist, and prominent Soviet supporter, George Bernard. Sósialisti, sósialnefnd. Hérna heitir það bara sósialnefndin eða félagsaðstöðin eða sósialismin. I don't want to punish anybody, but there are an extraordinary number of people whom I want to kill. I think it would be a good thing to make everybody come before a properly appointed board, just as he might come before the income tax commissioners, and say every 5 years or every 7 years, just put him there and say, sir or madam, now will you be kind enough to justify your existence? If you're not producing as much as you consume, or perhaps a little more, then clearly we cannot use the big organization of our society for the purpose of keeping you alive, because your life does not benefit us and it can't be of very much use to yourself. And this was actually... Það var sem sagt lífið þitt gagnast okkur ekkert sko. Og þá hlýtur að vera bara gagnslaust fyrir þig líka sko. Að það ástæðan fyrir þessu sko. That's because it is. The Fabians' aim was to slowly shepherd the world toward a socialist future. But unlike the communists, the Fabians knew that this could be achieved bloodlessly and over time. The society took its name from the ancient Roman general, who was famed for his delaying tactics. Fabius Maximus, the Concator, did not have enough men to defeat the invading Hannibal in southern Italy. So he fought a slow war of attrition, whereby the Romans avoided open battle and wore down the Carthaginian army over many years. And so it was for the new socialist organization. They adopted the name and the tactics of the great Roman general. Along with that name, they chose an angry tortoise as their mascot.
with the motto, I wait long, but when I strike hard. For a clearer idea of the Fabians' revolutionary spirit, we can look at the stained glass window commissioned in 1910, which is now located at the London School of Economics. The window shows two leading members reforging the world nearer to their heart's desire, and the assorted founding members praying to a stack of their holy scriptures, or tracts and essays. It's important to note that the Fabian coat of arms was a wolf in sheep's clothing, and the religious overtones of the window. The original members were quickly joined by other radicals who shared their worldview. Featured in the Fabian window, George Bernard Shaw and Sidney Webb quickly rose to leadership within the fledgling organization. Webb committed all his time and energy to the Fabian goals after marrying his rich wife, Beatrice Potter. As an economist and political scientist, he produced a vast amount of the written Fabian works, including The History of Trade Unionism, which Lenin later translated into Russian. Shaw joined the Fabian Society shortly after its inception, long before he found critical acclaim as a playwright. Regarded as a brilliant polemicist and debater, the Fabians saw in Shaw the perfect man to help propagate and defend Britain. Og þættinum var að berast beiðni. Fá linkinu. Sjálfsagt að þetta var uppalega hjá honum hérna á Blaze, Glenn Beck. Þetta brot bara úr því, sko. Hann gerði langan góðan þátt þetta, sko. Hvar voru aftur? British socialism, along with two later editions, the future Fabian missionary to the US, Graham Wallace, and the well-connected civil servant, Sidney Oliver. These four were the leading lights of British socialist thought and action for the next 30 years. And that thought and action did not just thrive in Britain. Using tactics later copied by other Marxist groups, the Fabians exported their sinister brand of socialism all over the world. Úlfar í sauðagær sem taka sér sinn tíma. Og þetta eru öflin sem allir Kári Glæpur vinnur fyrir og Þorvaldur vinnur fyrir og hvaða Kelling í dag landlæknir og þetta þar sem þau vinna fyrir, sko. Og bóluefnin eru þessi efnafræði til þess að drepa fólk í miklu magni. Þeir hafa reynda sett annað tvist á það, sko. Þeir vilja drepa fólk og græða á því í gröfuna, sko. Því að það þessi að ríkið borgar fyrir alla meðferðir. Og þeir sjá að þeir að selja líffæri börnum fyrir ykkur $20 og 5.000 kall eða 3.000 kall. Þetta bara sko, ef að þið eitthvað í vafa hvað í gangi, sko. Ég get sitið hérna bara í nokkra mánuði og sagt told you so. Þetta bara, og menn segja, hvernig veist þú þetta allt? Hver þú? Veist þú eitthvað meira en öðru? Það bara með handbókina þeirra. Ég get bara lesið það sem þeir að segja, sko. Þeir segja til þetta allt, sko. Og
Og þú ert í stríði, hafur ekki vitað að því. Þú ert stattur eða stödd í seinni heimstyrjöldinni. Hérna vídeó eftir hann félaga minn í Ice Age Farmer. Ég sitt hugsanlega að linka hana hérna undir vídeóið á YouTube. Að hann talar holodomor 2.0 og ef þið fylgist með honum þá greinilegt að það verið að setja það í gang. Now, over the summer, Tyson started mandatory testing, right? After CORE went and prioritized the farm workers. A similar thing, as we know already, happened in the meat plants. Tyson was among the first to start mandatory testing, which they're now doing on the farm workers in their plants. And lo and behold, of course, people tested positive. We just saw a headline today from the CDC that said 90% of these tests are fallacious. So the whole testing situation is a disaster. And that's why, ladies and gentlemen, the Democratic establishment was working so quickly to push them at the meat workers and to push them at the farm workers so we could shut down the food supply. It's totally obvious at this point. Ladies and gentlemen, there are forces at work now to engineer global food shortages in order to bring about a new world order, a global communist totalitarian state that will take the place, override all of the sovereign nation states. Now, the same group of people, I will argue tonight, is behind both the efforts to engineer chaos into the elections of 2020, caused tremendous civil unrest, talk about minorities being disenfranchised because of the post service. There's a number of things going on right now that these people are doing to cause the elections to devolve into civil unrest and perhaps even a civil war. But importantly, the same group of people is also behind the labor unions and organizations that are pulling farmers out of the farms with the crops unharvested and the workers out of the meat factories and shutting them down. And we need to understand this so that we can fight back and spread the word about this and keep our elections and our food supply integrity in check. I'm Christian, and this is the Ice Age Farmer broadcast. And thanks for joining me while we look at this, because the communists love to use hunger as a weapon. In fact, there's a period called the Holodomor back in 1932, where the Soviet Union had expanded west, took over Ukraine, and they weren't fond of the communist government there. And so what happened? Well, it was a man-made famine that killed, according to some estimates, between 3 to 12 million people. Now, why did they? You can see it's known by a few different names here. It translates directly as to kill by starvation. This was a mass murder. In fact, it's genocide by many definitions. Now, many academics and analysts are quite certain this is open and shut. The Soviet communist leadership used this man-made famine to attack Ukrainian nationalism, to break down those people, to starve them out until they submitted to this new communist leadership, the Soviets. That is exactly what's happening now. In fact, we read very briefly, how did that play out? Well, the Soviet communist government came in and they just totally took ownership of the farms. They kicked the farmers off, and then they mixed up what crops were planted where, which knocked production down. And then beyond that, we see significant amounts of grain was left unharvested. And even when it was harvested, we lost a lot. It was just poor administration. We didn't have plans. It was just, communists. They suck. What can you say? That is exactly, ladies and gentlemen, what's happening now. Because of this COVID-19 nonsense, farm workers are leaving fields with the crops unharvested. They don't want to have anything to do with this mandatory testing. You read here, dozens of Michigan farm workers are leaving unpicked fields of crops. And we got to understand this. And to do that, to even start this conversation, I want to bring up one man. That man is John Podesta. Why would we start with John Podesta, who's obviously deeply entrenched and disgusting within the Democratic establishment? It's because several years ago, he hosted an event, his Center for American Progress, which is funded by George Soros, hosted an event called the Food Chain Reaction Game. Now, the Food Chain Reaction Game, much like Event 201, was a simulation. It was a group that posited 5 years from then, in 2020, as it turns out, there would be massive disruptions to the world food supply,
And they would need global governments to solve these problems. By the way, the website foodchainreaction.org has just been taken down, perhaps because we're entering into the real-life version of the events that they simulated. But you can still find it here on archive.org. We can read, Food Chain Reaction Game is a simulation, a role-playing exercise intended to improve understanding of how governments, institutions might interact to address a crisis in the global food system. Here's a brief clip that even mentions that it's a result of a pandemic. Around the globe, food prices have risen about 40% in the last year. The severe drought in the Horn of Africa has reached famine conditions. Violence breaks out in Somalia as demonstrators protesting rising food prices clash with police. We are facing a humanitarian problem. So somehow the Food Chain Reaction Game, much like Event 201, somehow foresaw a coronavirus outbreak in the near future. Food Chain Reaction Game somehow foresaw massive disruptions to the food supply due to a pandemic in 5 years. And they saw that 5 years ago. It's just somehow that happened. Again, this was an event sponsored by Cargill and Mars, multinational big ag and big food companies, and also the World Wildlife Fund, who we know, and the Center for American Progress by John Podesta. John Podesta remains tightly knit with this Democratic establishment. We've seen him talking about Biden's campaign strategy and his economy, and he even recently turned heads when he role-played Biden in a mock 2020 election and refused to concede, citing disenfranchised minority voters. Ladies and gentlemen, that hasn't happened yet. What's going on? Why does John Podesta playing out? He seems to be very fond of role-playing in these scenarios where there are both disruptions to the 2020 election and massive food supply problems, hunger. Somehow it's almost like we're walking in to the world that he has scripted for us. But I refuse to do that, and that's why I'm making this video. And so now let's talk about Verily, which is a sister company of Google, spun off under Alphabet, the new parent company, that started a project called Project Baseline. Project Baseline has an unambiguous mission to collect, there it is, we now want to map all of human health. We want the data. That's Project Baseline. So when coronavirus was announced come February, March, they went out and they started collecting data. You can't blame them. That's their mission. They have, look at the allies they have, Google, Pfizer, this is, big pharma, all over the place. Project Baseline started their COVID-19 testing program. And to get this technology out there, they actually needed some foot soldiers. And so they allied with a group called CORE. CORE was founded by Sean Penn, also pretty well documented member of the Democratic establishment. Napa County was one of these first sites. And what we hear, Napa County announces COVID-19 testing collaboration with CORE and Verily. It's our honor to work with Governor Gruesome Newsom to expand free testing into the local community of farm workers and those on the front lines, according to Sean Penn. The first of all, when is this? April 28th. Farm workers haven't even yet been thrown under the bus yet. This is well in advance of all of the outbreaks and the meat plants shutting down. And so how, again, these people somehow are seeing into the future. Somehow they know that we just... Ég get sett mig svona í hotni líka, sko. Það hvað ég vil. Þetta rosalega flott, sko, meðan að þið eruð að melta þetta sem ég búin að horfa á þennan, ég búin að horfa á 2 eða 3 svar. Þá gæti ég farið að hjálpa konunni og borið öll börnin niður í svefnherbyggi. Þessi 2 minnstu. Ein sjá svolítið meira sig sjálf. En þið vitið að því að ef að eitthvað að keyra hérna á automati og þá hef ég hugsanlega brugðið mér á klóstið eða neitt að leyfa þess að spila. Verður sér ánægðs að hafa mig í mynd. Just got to get these tests immediately to the farm workers. In fact, we read here, dramatic increase in testing could map Napa's path to reopening that the CORE is going to help facilitate. Við vitið að við talum það kannski seinna að þessi test, sko, eins og ég var að við strax
það mikið af fólki núna að koma með vandamál upp í heila út af þessu. Þeir hafa rifið himnuna, fólk komið það sem heitir brain drain og gríðarlega stóru vandamál þar upp í. Svo menn að velta fyrir sig hvaða fólk þetta limst á flugvellinum. Það veit enginn hvort það hjúkrunarfólk eða hver þetta Could map Napa's path to reopening that the core is going to help facilitate mobile testing sites, going around finding anyone they can to give these tests to for the farm worker community, a group that hasn't had testing so far, and opening up access for farm workers is one of the main reasons we chose this place, to prioritize it. Þessar valdstjórnir og Sameinuðu þjóðirnar og þetta lið allt saman. Þetta mun allt saman enda í gálganum mjög fljótlega, væntanlega. To get out here as soon as possible and start testing those farm workers. Why? Why was it so important that Google and Alphabet and Verily and Core all got out there and started testing as many farm workers as possible? What was it that they were collecting? Or what was it that they were distributing? What was in these tests? Sean Penn, as I mentioned, is deeply connected with the Democratic establishment. He's got ties with the Clintons. This Core is the same organization that was his Haiti relief effort. It's not even a new thing. It's the same Haiti relief organization. So let's just continue. Here we read, community-based organizations and local governments is who Core is partnering with. So we're not even going to talk to the feds at this point because they've got Trump and that's annoying. We're just going to go to mayors or governors if we can, Newsom, municipal governments, wherever it is we can get in, wherever it is we've been able to seed our communist agents that will go along with this agenda. Well, that's how we'll get these tests out there. And we read that they're working with mayors and fire departments to put these tests out there. I wanted to mention also this next part, the NGO local governance partnership is a replicable model throughout the country, working with municipal governments and with activists and farm worker unions and all these people. And boy, that's exactly what they've done. They have replicated it all over the place. There's too many to mention. Here's one, the Arthur M. Blank Foundation, the Latino Community Fund Georgia, and Project South opened up test sites to get as many Latinos in Atlanta tested as possible, as rapidly as possible. They Core worked with the Rainbow Push Coalition, believe it or not, who just earlier they took it down, son of a gun. They had a piece about how voting was the centerpiece of our democracy, and we had to watch out because disenfranchisement would happen again if we weren't careful. I will find it and put it here on top of it from archive.org to demonstrate that Rainbow Push, who was prioritizing COVID-19 tests with Core, was also now talking. Já, þetta að gerast meira og meira alls staðar að það linkar að hrynja eins og við sýndi ykkur með after birth abortion, bæði greinin og þýsisinn finnast ekki lengur á vefnum. En ég tók PDF strax en ég átti þetta og menn vandur að geima allt bara hjá sjálfum sér. About how the elections are going to be, minorities are going to be disenfranchised. This is one of these cases where it's the same group of people. They're all tied together in this nasty web. And here is that web. And I realize it's too small to see here. I'll put a link to this graph below. This is a graph just of the entities, the people, the organizations, the unions, the documents and projects that I'm discussing in this video tonight. And it really all comes together with this Rockefeller reset the table. That was the missing piece that really tied all this together. Here are the core different locations and the organizations they've allied with. And you see that they're all tied with the unions, with the civil rights organizations. It's stunning. Let's continue. Now, over the summer, Tyson started mandatory testing, right? After Core went and prioritized the farm workers. Get us in Napa, get us in Bakersville, open up as many centers as possible and push these, are they special tests? I don't know, but get them to the farm workers as soon as possible. A similar thing, as we know already, happened in the meat plants. Tyson was among the first to start mandatory testing, which they're now doing on the farm workers in their plants. And lo and behold, of course, people tested positive. We just saw a headline today from the CDC that said 90% of these tests are fallacious. So the whole testing situation is a disaster. And that's why, ladies and gentlemen, the Democratic establishment was working so quickly to push them at the meat workers and to push them at the farm workers so we could shut down the food supply.
It's totally obvious at this point. Mandatory coronavirus proceeded. There were tons of positives, and lo and behold, Tyson had to start shutting down their factories. At the same time, this website, which I've covered before, workingattyson.com, appeared, soliciting horror stories from those frontline meat workers so that they could publish them and win public sentiment. It's a bit of social engineering to assist, because if you just shut down the food supply, people are upset, right? Now, we've got to make it a good story. We've got to have a nice cover story here for why we have to protect the meat workers and the farm workers, and that's why we have the Food Integrity Campaign and Venceramos and it's LULAC, the League of United American Citizens, and these unions and activists who are all also contributing to the Rockefeller Foundation's reset. They were in on it. They wrote the Reset the Table Rockefeller Foundation plan to take over the food supply, and here they are soliciting stories so that they can do that. And they're allying with the same media companies, New York Times, Bloomberg, Business Insider, Reuters, that were also in on the Rockefellers. It's stunning. Let's look briefly. Food Integrity Campaign, very clear what they're all about. If you check out their Twitter, they're talking all about how Trump is terrible and how worker rights need to be protected at all costs. You really don't need that meat if it's going to take someone's life. How selfish and racist could you be if you want to eat meat? It's terrible. Right? Let's keep going. LULAC, League of United Latin American Citizens, is headed up by their CEO, Cindy Benavides, the good life. And here she is. It's quite clear what agenda she's serving. She's got her fist in the air there. Cindy, director of LULAC. The community of undocumented workers is going to be very badly affected. So, again, it's the same people in these organizations. And here she is putting her name and LULAC's name on Somos for Black Lives, which of course is part of the engineering chaos before and civil unrest as we head into the election. So it's the same people time and time again. And it's, like I said, it's too much to put into one video. And when you come look at the Rockefeller Foundation's Reset the Table document and look through their, the people with whom they consulted, it's just stunning. It's UN and the World Economic Foundation and the RAND Corporation, and then the big food, big ag, big pharma, all the Latino farm workers, the NAACP, the unions and activists. And the whole document is about how we're going to take over the food supply, shut down the farms and the ranches through true cost accounting, and then empower the BIPOCs to take over. It's truly a bizarre situation we find ourselves in right now. But here it is. Look at this. This is the unions that are threatening the boycott of Foster Farms. Foster Farms is the meat factory that was shut down just this week. The United Farm Workers, UFW, is saying we need to, here it is, exactly their lives are more valued than a cut of meat or a food service contract. And so UFW is saying we should boycott Foster Farms. Now, who is it that was suing Washington State and made Governor Inslee shut down the apple harvest? This was back in April. Lo and behold, it's the same people. It's UFW. Another one that was on the Rockefeller Foundation document, their name is proudly on there, is the National Urban League. Again, you go to their website right now. What are they talking about? Tuesday, September 1st. We are suing the postmaster for disrupting the 2020 election. They want to disrupt the food supply and they want to disrupt the election. I hope I'm making this case clear, ladies and gentlemen, because even though this is just a tiny scratch in the surface of a cross-section of this ice cube, it's pretty clear that what we're looking at is water molecules, and they seem to be frozen solid. It's a damn ice cube. We know it's clear what's going on here. That's why, especially the big blue cities are stacking food to the rafters right now. Here it is, from peanut butter to applesauce. Washington, is stockpiling food for the need ahead that they know is there. Chicago, stacking food in their hockey rink because it's a blue city. They know what's coming. Ladies and gentlemen, it's also concerning, particularly given the history of the state seizing farm ownership and engineering food scarcity that way when the Soviets did it in the Holodomor. Now to see this bill, Senate Bill 4453, the Food Supply Protection Act of 2020, introduced. It's introduced by a cast of characters including Chuck Schumer, Leahy, Blumenthal, not the people I have a tremendous amount of faith in. And their whole shtick is that we want to
protect the continuity of the food supply chain of the United States in response to COVID-19 and for other purposes. What those other purposes may be, you and I don't get to learn, because while it was read twice on August 5th to the Senate, the text of this bill is not available. So perhaps we have to pass it to see what's in it. We've heard that line before, but notwithstanding, let's not get that far. Let's just acknowledge that we have people who are attempting to undermine everything about our society right now, from the democratic process and the election to the very food supply, the life support system of the world. And we need to spread the word about this. Ef það ekki búin að ná því að það ekkert, þú ert ekki lengur í Kansas, sko. Og allar þessar aðgerðir sem að taldar eru upp hérna eru í fullum gangi á Íslandi líka. Það mikilvægt að halda því til streitu að þetta ekki eitthvað skrítið útlenskt dæmi. Og þetta á eftir að versna. Jú, vantar ekki síónista vinkilinn. Þetta eru náttúrulega sko ég hef náttúrulega tekið síónistana alveg vel fyrir, sko. Og sko síónistar eru, þetta allt saman orðið sama drullumalli, sko. Það engin munur orðin á. Sko við getum farið að tala þeir sem að vilja genósæta og demósæta heiminn og hinir sem vilja það ekki. Þetta komið í áherslunar hið góða og hið illa, sko. Og sko við erum komið svo langt fram hjá öllum þessum skýrgreiningapælingum, sko. En ég hef gert grein fyrir síónista vinklinum. Síónistar eru sósíalistar líka. Og síónismin byrjaði þarna svipa leyti og börni svo, og þetta gerist alltaf svipu tíma. En þetta eiginlega allt, sko, ég búin að tala þetta í næstu áratug, sko. Og ef að þið ekki að ná samíkinu hlutana, þá ég eiginlega ekki lengur fær að hjálpa þér, sko. Og ef að fólk nennir ekki að horfa á fyrri vídeo FryelsiTV til þess að fræðast, þá ættirðu kannski bara að fara og horfa á RÚV og halda þið bara þar í bláu gufunni. En í kjölfarið á öllu þessu, kannski athyglisvert að segja ykkur frá því að ég og kona mín höfum gert það tvisvar þrisvar í okkar hjónabandsferli, að við höfum gefið fjölskylduna okkar og börnin okkar upp til Guðs, okkur sjálf og alla Axelsson fjölskylduna, og það byggjum við á Jobb og fleiri biblíulegum prinsipum, að vegir Guðs eru órannsakanlegir. Og þetta minnir svolítið á sögu úr kristna geiranum, sem var þannig að það var kona sem var mjög kristin og fór í kirkju alltaf einu sinni í viku á sunnudögum. Það hefði gert alla sína ævi. Og svo var hún gift einhverjum alkohólista sem þoldi ekki kirkjur og Jesú og allt þetta kjaftaði, sko.
og átti við svona áfengisvandamál að stríða og svo var hún að fara í kirkjuna einn sunnudagsmorguninn og þá vinurinn bara í andrinu með skambissu og miðar á hausinn á hann og segir, heyrðu, þú ferð ekkert í kirkju í dagvæna. Þú getur bara gleymt því, sko. Og þá svarar konan, heyrðu, sko, ég fer í kirkju í dag, en þú getur valið hvort ég fer í kirkjuna sem ég vön að fara í eða hvort ég fer í kirkjuna á himnum. Mér er alveg sem á hvort staðin fer, þú velur hvar ég fer á samkomu. Og það nú kosturinn við kristnu trúna að við lifum ekki ótta þegar við erum fullviss hvernig hlutinir enda. Og þeir sem ekki þekkja Jesú og þarna í nokkrar aldir voru menn á því að það væri betra að brenna fólk á báli fyrir stuttaneld heldur en þann vítiseld sem að í helvíti. Og ég held að fólk skilji ekki alveg hvað pælingin í þessu að það búið að rugla fólk svo mikið í þessu, sko, að það hálfa væri nóg. Sko, orðið synd þýðir að missa marks. Og ef að þú ert bara djöfulsins fullt af illum öndum og ert bara lífið þitt viðbjóður, sko, þá bara regrettið, sko, eða bara að þetta hafi verið þú eilíf kvöl, sko. Og hins vegar ef að þú hefur gert góða hluti í lífinu og hitt í mark í hvert einasta skipti og þá það bara tæknilegt atriði hvort þú ert lifandi eða dauður. Pétur sagði dauðinn mér ávinningur. Nei, finna það. Byrjum þá á þessu vessi. Sko, eftir því sem að ég kynnist sósíalistum beturum og sæjónistum, sko, ég get alveg nota bara djöfullinn, sko. Fyrir mér allt þetta fólk sem sagt þjónar djöfulsins og eru fulltrúar hans ríkis. Og það sem að meistari þetta sem sagt Páll og það einlæg löngun mín og von að ég engu megi til skammar verða heldur að Kristur megi allra augum nú eins og á allt vegsamlegu verða í mér hvort að það verði með líf mínu eða dauða. Því að lífið með Kristur og dauðinn ávinningur. Þetta reyndar víkingalegt konsept líka. Áður en þeir fóru inn í baráttu, sko, þá voru þeir búin að sætta sig við dauðann, sko, og litu á það sem sigur að deyja í orustöðum fyrir sverði. Af því að þeir myndu náttúrulega bara detta beint inn í áskarð, sko. En eigi ég áfram að lifa á jörðinni, þá verður meiri árangur á starfi mínu. Veit ég hvort að ég á heldur að kjósa. Og ég fann til nokkur vers til þess að leggja inn í þessar aðstæður. Byrjum bara 55, en hann sneri sér við og ávitaði þá og sagði, ekki vitið þið hvers anda þið eruð. Mannssonurinn ekki komin til að tortryma mannslífum heldur til að frelsa. Og þeir fóru í annað þorp. Þegar þeir voru á ferð á veginum, sagði maður nokkuð við hann, ég vil fylgja þér hvert sem þú ferð. Jesús sagði við hann,
refar eiga greini og fuglar heimaðis hreiður, en mannsonurinn á hvergi höfði sína halla. Við annan sagði hann, fylg þú mér. Sá mælti, Herra, leið mér fyrst að fara á að jarða föður minn. Jesús svaraði, lát hina dauðu jarða sína dauðu. Þetta er gríðarlegu lykil hugsun að þetta drullu New World Order drasl sko, þetta er bara dauðinn sko. Og ef fólk vill hafa þetta svona og eyðileggja og drepa börn annarra og sín eigin og leika sér með fóstur, látin fóstur og þegar fólk vill vera svona, láttu þetta fólk bara vera þarna. Þegar leiðu þessu fólki bara að velta sér upp í dauða sínum. Lát hina dauðu jarða sína dauðu, en far þú og boða Guðs ríkið. Guðs ríki er hugsun, þessist state of mind, ríki er state, sem er state of mind, þessist hugar ástand. Og það er þess að fara að boða hugafar ljósins eða hugafar hins góða. En annars sagði ég vil fylgja þér, Herra, en leið mér fyrst að kveðja fólkið mitt heima. En Jesús sagði við hann, enginn sem leggur hönd á plóginn og horfir aftur á bak er hæfur í Guðs ríki. Þið sáu upphafi, já þið sáu það kannski ekki. Þetta er Lúkas að spjall 9. Áfyrir Markus, fræðimenn af flokki farisea sem sáu að hann samnýtti bersöndugum og tollheimtumönnum. Sögðu þá við lærisveina hans, hann ytur með tollheimtumönnum og bersöndugum, COVID-syndugum, eða COVID-sjúklingum. Jesú heyrði þetta og svaraði þeim, ekki þurfa heilbrigðislæknis við, heldur þeir sem sjúkir eru. Ég er ekki komin til að kalla réttláta heldur syndara. Ég held að landlæknir þetta tjekka á þessu. Þegar það er svo dauðuleg veira í gangi, bara mesta veira veraldar. Það var aldrei verið brugðist til svona rosalega viðbragða. Að þeir þarf að taka pröfu aftan úr heilanum á þeir til þess að komast að því hvort þú sért veikur eða ekki. Hérna eru andanir. Það er það sem ég sá í upphafsvídeónu hjá mér. Það sem ég sita bara í bláu gufunni fyrir framan sjónvarpið sko, í blámanum. Því Jesús hafði sagt við hann, þú óhreina andi, far út af manninum. Jesús spurði hann þá, hvað heitið þú? Hins vegar Hersing heiti ég og við erum margir. Við erum margir illuandanir og dímonanir. Og hann bað Jesú ákaft að senda þá ekki brott úr héraðinu. Ef þú kannt ekki að taka vald yfir illumöndum og dímonum, Guð hjálpi þér þá. Það átt ekki séns í því sem er í gangi núna. Þetta er nú ekki alveg við í dag. Nei, við vitum hvaðan þessi maður er. Þegar Kristur kemur veit enginn hvaðan hann er. Jesú var að kenna í helgidóminum og nú kallaði hann bæði þekkt þér mig og vitið hvaðan ég er. Þó er ég ekki komin af sjálfu mér. En sá er sannur sem sendi mig og hann þekki þér ekki.
Ég þekki hann því ég frá honum og hann sendi mig. Með þessu gátu þeir ekki bundið hann í musturiskjald, sko. Og það einlag löngu mín og von að ég engum eitið, já, ég var að lesa þetta á hann. Ég ætlum ekki að fara að lesa 2 ára í ykkur biblíuna. En þetta partí rétt að byrja. Þetta endgame rétt að byrja. Og við erum mjög fá sem erum vöknuð. Frelsuð. Og það hlutir byrja svo að stigmagnast, sko. Og þetta bara versnar og versnar. Hérna nýjasta. Þetta reyna að sína ekki auglýsingar. Það getur verið við þenn, sko. Super pigs descending across the United States right now. They are wreaking havoc to the tune of $2.5 billion to crops each year, but that's just the beginning. Worse yet, they are supersvín í Þýskalandi. Carrying an absurd number of diseases, and they're getting violent. These super pigs that we've never heard about before, but suddenly the USDA is talking quite a bit about them, and then more impressively, a huge number of media, scores of media outlets, local media, US media, international media, all parroting these same talking points about the diseased, filthy super pigs in the US, right on the heels of African swine fever being announced in Germany. And yes, there's a relationship there. Let's talk about it. What's going on here? Whenever you see hundreds of media outlets talking about something overnight like that, just as we did with the Chinese mystery seeds, you can rest assured that there is an agenda at play behind this. And ladies and gentlemen, today I will submit to you that that agenda is this food false flag that I've been warning about, this looming event that will decimate the food supply for one, but will also give credence to these calls to end animal agriculture, which is their stated goal, just in case you're looking for means, motive, and opportunity to commit a crime like this. All are present today, and let's break that down. I'm Christian, and this is the Ice Age Farmer broadcast. So if you are eating any breakfast meats this morning, you're going to want to put them away for this next story. The meat you eat may soon be less safe than you think, thanks to a change in rules for pork inspection, now set to roll out nationwide under the Trump administration. When you open your package of meat, what you're going to get for a pathogen is going to be a mystery. What are pathogens? Those are the things that make you sick, like E. coli and salmonella. And under this pilot program, those things could potentially enter into our food. Correct. And the technocrats have a problem, because while they desperately want to take total control over our food supply, people don't really want to eat trash. They don't really want to eat upcycled food and lab-grown meat. So even though in 2020, while there's been a global pandemic and the global economy has suffered more than it has since World War II, but somehow there is a sole exception, one industry that remains not only untouched, but accelerated its progress this year, and that industry is the food replacement industry. The innovative food sector, cultured, fake, lab-grown, clean meat, which they had to call it clean meat because now they're making the case that real meat is dirty meat. See how that's working out there? Plant-based, fermented proteins, novel ingredients. That's the upcycled trash that they're now going to force down your throat. This is what TechCrunch referred to as the $10 billion food replacement industry, with the stated goal of replacing or supplementing traditional methods of growing food. But the problem is that people don't want it. Even Gen Z, when asked just now in a study, said that 72% of us
really don't want to eat your trash. We just don't like lab-grown meat. It's disgusting. So what are you going to do? If your social engineering efforts, your persistent nudging, your appeals to climate change and saving the earth, your demands that we think about the animals and the suffering that we've caused them, none of it's working. We just can't socially engineer our way out of this situation. So we're going to have to raise the stakes. We're going to have an event. Something actually that we've seen all of the predictive programming for already, right? With all of the next pandemic is already coming. It's going to come out of a meat plant and it's going to kill half of humanity. I've covered this scaremongering, this true fear porn from the mainstream media. Og segið mér í kommentunum hvað þið eru hrætt 0 til 10. 0 bara ekki hrættu við neitt eins og við hinni kristnu og 10 bara alveg að fara á taugum. Talking about how we're all going to die, and it's going to be because of meat. Not to mention the fact, remember, they continue to blame COVID-19 on the food system, on Chinese meat supply in that wet market. Despite all the evidence to the contrary, they're sticking to that narrative because this is the goal, the takeover of the food supply. And so I've asked the question, and there's really no way to boil it down. I'm just going to take you through this. I've asked the question, all right, it's not working. Gen Z even doesn't want the fake meat. Are we about to witness this food false flag? Some zoonotic disease, right? We've got Fauci talking about biodiversity and zoonoses. We've got tons of the predictive programming. And now super pigs have arrived. Now the vector has appeared on the scene. Means, motive, opportunity, it's all here. We are witnessing a major food false flag transpire right now. Now that we have these super pigs coming on stage, and I do mean it is a performance. This is a script. From Fox, rising populations of wild hogs are worrying experts. Many are deeming these things super pigs. That is because the wild boars have mated with domestic farm animals that have been bred to be in heat at all times and have tons of babies, have huge litter sizes. So we have wild hogs that are very survivable, very rugged, combining with huge litter sizes. And that's why all of a sudden there's millions and millions of super pigs. And apparently, as I mentioned, they also carry an absurd number of diseases. So you could not engineer a better vector for this new attack on our food system than these super pigs. And more to the point, again, here's what I say. The pigs act as disease carriers. They host more than 30 viral and bacterial diseases, including coronavirus, the cold virus, not COVID-19, as well as scores of parasites. So these walking, survivable, highly breeding disease petri dishes are walking around everywhere. They are doing damage to crops, but that's the least of our concerns, according to the media right now. And again, look at Newsweek's language. Everyone needs to worry about this. What are they broadcasting here? What are they setting the stage? They're telling you, they're telegraphing that we are in the midst of a major false flag operation, an attack on our meat supply that achieves all of the agendas we've talked about, the end of animal agriculture, the appeal to shutting down farms, to restore biodiversity, because even as Fauci is now talking about, and the UN has talked about for decades now, this is why we're getting pandemics. It's because of farms and ranches. And just look at the coverage. Media outlet after media outlet. Here's the Daily Star in the UK. Like I said, international media, even abroad, talking about how the US is now having this ticking time bomb, a feral swine bomb. Do you see it in the language here? The headline language itself even says there's a ticking time bomb. Everyone needs to be worried. It's out of control. There's super pigs. They're carrying diseases. It's very clear that this has been contrived in order to deliver on this food false flag. All right, so where does this go from here? Well, we'll have to watch it play out, but we should at least consider the fact that African swine fever has just been revealed. If you believe it, I don't even care if you believe this is a real virus or not. Let's set that aside. If this is just more of the, fake tests, and now we're going to shut down agriculture, because that's exactly what Germany did. Completely unlike China, which they had to cull half of their pigs over there, but they never shut down crop production.
Why would you do that? That's ridiculous. As I covered in a previous report, the fact that that Germany has decided to put a ban on agriculture and forestry, and it's no longer just a harvest ban. This now extends, now that they found 3 more dead pigs, they've now extended this to even a sowing ban. So the 182 farms that are within these 33,000 hectares of farmland in Germany are done. They're done. You cannot plant seeds. You cannot harvest your crops. As I mentioned, these fully mature cornfields provide both food and shelter to the pigs. So this is the opposite of how you would actually handle a legitimate outbreak. This is an irrational response unless you view it in light of the agenda to shut down the food supply and take total control. And so now... Sama með COVID-19 viðbröðin, þau eru ekki lógisk á neitt nátt. Þú hugsaðir þetta sem einhverja veiki, sko, þá lokar ekki bara niður öllum efnahaga heimsins og rústar öllu í tætlur, sko. Þegar þú færir flensuna, haustflensuna, þá brennur ekki niður húsið þitt. Það engin lógik í þessu. Og þá fara að vakna spurningar, hvað á að gera við þess að glæpamenn? Kára og Katrínu og Bjarna og Þorvald og hvað þetta helvítis pakk heitir allt saman. Verður þetta fólk á endanum hengt? Ég bara veltaði fyrir mér, hvað verður? Hvernig verður þetta? Verður opnað eitthvað hengingadæmi eða hvernig mun þetta resolva sig eða mun þeim heppnast áætlunin og drepa okkur allir? While the world is looking at COVID-19, all of a sudden, Germany starts to shut down its agriculture. We found a dead pig. There's a dead pig here. Stop. 183 farms shut down. And ladies and gentlemen, they have told us, they fully expect this African swine fever in Germany to expand, just as it did in a matter of weeks across China. The timeline is extremely rapid. So Germany has now set the precedent. We're going to shut down farms wherever we find a dead pig. We expect it to spread. That means that they have contrived, they have devised this handbrake with which they can throttle. Þetta sama vírusahóksi og notaði riðuveikinni. Down agricultural production. Þess að riðuveikin heim á Íslandi. Og sá sem byrjaði með lygatölfræðina í Bretlandi, í háskólanum þar, hann svo sami og bara ákvaða að slátra öllum beljum Bretland, sko. Þannig að þeir slátruðu bara öllu og þurftu svo að fara að flytja inn, stofna. Þeir drápu. Það sami gaurinn og var að rekna út dauðsföll vegna COVID. What better way, if you are looking through the eyes of the controllers, to work with this? Because if you just completely shut down food, then everything goes crazy. We lose order. No one has control anymore. It goes Mad Max, and nobody wants that. The technocrats want control, but they also want you to see the food system failing, right? So that they can walk you through the problem, reaction, fake food solution. Problem, reaction, famine is where we are now. They're shutting down the food supply, but it's a controlled demolition, and this throttle allows them to very precisely control the area, the number of acres of farmland that they shut down. They just throw a dead pig over there, shut down those farms, keep these running until next season. It's quite clever what's going on here. Það ekki hægt að bera upp á djöfulina en sé klaufi. Hérna fæ ég skilaboð frá einu sem býr í Svíþjóð. Takk fyrir að annars gangi þér vel með allt. Hérna, ég tekið eftir því að þegar að Svíar sjá tildamerkið, þið veitum hvað tilda það ekki, sem í þessum lagabókstöfum, sko. Og það bara bránaðir, sko. Og þegar að Svíar sjá þetta merki hérna, tildamerki, þá bara detta limpast þeir í njánum og detta niður, sko.
Það var hérna sótar eitthvað hérna í ræðinu hjá okkur og hann sendi okkur svona bréf með svona tildamerki sem hann var að segja alls konar þjónustu sem hann var að bjóða væri lagaskylda sko. Og ég bara, nei, bara rugli þér, þetta ekkert lagaskylda. Hann bara, jú, þetta bara, verið bara að kaupa þetta sko. Og hérna síðan kom í útvarpinu nokkrum mánuðum seinna að þetta var allt saman lí, eins og ég sagði sko. Og fólk var að vara við að láta þess að kalla að blekkja sig sko. En hérna segiru að Svíarnir innfættir láta sossan bara hafa lyklana sko. Ég nú kannski ekki alveg sú típa sko. Og líka það endar sko í gegnum undanfarin ár þá fólk verið að spurja svo mikið ráð í sambandi við barnaverndarmál sko, CPS og þetta allt saman. Þannig ég ætla bara að nota tækifæri núna og finna út úr þessu alveg í örendir. Og að þetta mun herðast mjög mikið á þessu þegar þið vilja fara halda þér og setja bóluefni í því sko. Það á eftir að aukast mikil pressa á þetta. Og við hinna trúum náttúrulega þessi Guð sem er að sitja með í þessa stöðu sko. Eins og Job sat þarna í hellinum sko. Þið sem ekki þá sögu sko. Það var búið að drepa öll börnina 6 og brenna, bara eyðalegja allt, veist, akkarinn hans og búskapinn allan og allt brunnið og allt dött. Og svo sat hann bara með sat hann í kör inn í helli með konunni sinni og alltaf lofaði hann Guð sko, praise God. Hann hætti aldrei hann sleit aldrei sambindin sinni við Guð, hataðist aldrei út í hann og hann lofsöng Guði bara allan daginn langan, þetta var alltaf fyrir tíma í þessu þannig að það var ekki að lofa hann en þá sat hann í langan tíma og í kör þegar hann svona þetta var tær og bara hann var svona húðveikur eða eitthvað hallaræslega veikir eitthvað. Svo fóru vinir hans að mæta sko, heimsókn, já, ég búið nú að fara að bölva þessum Guði þínum, hann nú ekki alveg að virka fyrir þig sko. Og ég bara, nei, Guð hefur ekkert breyst sko, þetta bara bömmur sko. Og hann satt bara og þeir kom hann í röðum vinir hans aftur og röksti það fyrir honum akkur hann ætta að bölva Guði og gefa upp og þjóna honum. Og svo í lokin, þegar vinaflóran var búin, þá byrjaði konan hans að segja honum að bölva Guði sko. Þetta var alveg óþolandi. Og Job gaf sig ekki og og síðan þegar þessi ferill var búinn þá fékk hann allt 6-falt tilbaka. Og þetta náttúrulega andleg saga, þetta ekki svona ekki kannski alveg í smáatriðum rétt, en ef að þú lest þetta eða skilur þetta með andlegum gleraugum þá skilur málið alveg í botn sko. Og þannig að við bara látum hver dag nægja sína þjáning og þetta náttúrulega, ég svo heppinn að hjónaband okkar grundvallað í Guði og það var að forsjón Guð sem að við hittumst og giftum okkur og við lögðum okkar giftingu í hendur Guðs. Þannig að við höfum farið í gegnum alls konar svona raunir án þess að hjónabandi brotni. Og og við erum búið með svona þetta var svolítið áfall fyrstu dagana og núna erum við farin að gera bara strategíur og við erum búin að gefa allt upp sko. Það ekkert sem heldur okkur. Ef að þetta fer í eitthvað vilsu þá bara
eins og gerist í Tyrklandi minni, þá bara allt í einu sprengdi NATO eitthvað hús bara í tætlur. Það voru 13 manneskur þar inni, fjölskylda, 13 manna fjölskylda og mest börn. Og einn úr fjölskyldinni sko var ekki heima og bara all fjölskyldan hans bara sprengdi í tætlur þarna NATO einn daginn. Og hann náttúrulega var ekki kátur með það og reyndi að kæra og var bara duglegur í því að fylgja því eftir að þetta hefði verið stríðsglæpur. Og á endanum kom NATO og eiginlega svona var hálfpartinn að réttlæta sig og hálfpartinn að afsaka sig, en þeir hafðu enga ástæðu til að sprengja þetta heimili í tætlur. Og bara einhver hjá þeim þetta í einn daginn að sprengja bara þetta saklausa fólk í öreindir sko. Þannig að við höfum enga stjórn á einu eða neinu nema bara núinu sko. Og ég menna þannig að ekki að ég vilja eitthvað illt hendi en þetta er andleg staða sem að við höfum tekið og þessi hvað er verið 7, ég er búin að fylla bílinn aftur. Við áttum 5 manna bíl og hann sprakk í var úr lítill, þurfti að stakka og þá keyptum við 7 manna bíl. Og nú er það bara öll sæti upptekinn ef við förum eitthvað. En hérna, ég vil þakka ykkur fyrir komuna. Þetta var nú í styttra lagi í dag. Hérna, það er náttúrulega engin alvöru þáttur hérna á frelsiTV eða hoax.is nema sér 6-7 tímar sko. Þannig að þetta er svona bara léttur skammtur í dag. Og hérna ég er með hérna rosalega flottan fítu sko. Bara sýnt ykkur það. Fyrir ekki speil á eða hvað. Nei, fyrir ekki speil. Ég er að nota hérna StreamYard sem er alveg æðislegur. Ég er bara mjög ánægður með þetta forrit. Fyrst var þetta eitthvað svona, byrju, hvað meinarðu? Ég var svona aðeins, en núna er ég búin að fatta þetta. Og þetta er bara æðislegt forrit. Ég keypti prófútgáfu, kostaði mig eitthvað 1000 kall á mánuði. Sem að minnum á það, þið með alveg styrkja okkur. Og styrkja hóks, þannig að ég geti haldið þessu gangandi. Og hérna, ég er með hérna svolítið sniðugan hnapp sem er invite sko. Þá getið þessna bara gert hérna copy to clipboard og síðan getið bara setta hér til dæmis. Og það ef þið smellið á þetta þá er það bara komin í mynd hjá mér. Og ef ykkur vill pröfa það núna, það er eitthvað reynda smá lag sko, þannig það býða á smá stund. En ef ykkur vill testa þetta þá er það velkomið sko. Og þið sjáu hérna hvernig ég get stilt saman myndunum sko. Þetta er bara æðislegt sko. Og hérna, já, ef ykkur vill pröfa núna, bæta ykkur bara stuttum på því, þegar ég fara aðeins fann að þreytast. En ef þið eru með eitthvað punkt hérna sem ég vilja setja inn, þá er línan laus, eins og nafnið minn segir. Setna nafnið minn. En hérna fór ég bara inn á lögin hjá þeim, social tjenst lag. Og hérna fór ég gegnum allan þennan bullshit, sko. Og þetta er sem sagt svona marxísk sovjetsk marxísk svo er hérna 11 hérna segir þess að félagsnefndin skal án dráttar gangi erindi sko.
og hún tilnefndi bara þetta hér. Hún tilnefndi 2 lagagreinar, þessa og svo eina aðra, sem þýðir þá væntanlega ef þetta væri dómstóll að allar hinar greinarnar eru úti, sko. Og var það 14 hérna, 14. kapiteli. Og ég var tjenestemann einu sinni, var að vinna fyrir keyra svona fólki í rútu, sem þýðir það ef ég hefði séð eitthvað þá hefði ég verið skyldugur til að segja eitthvað. Þess að skylda á svona fólk sem í heilsugæslunni eða læknar eða kennarar og svona þessir hópar, þeir eru skyldugir til þess að tilkynna þeir sjá eitthvað grunsamlegt. Og svo er það með þetta hérna, hver og einn sem að þetta eru eitthvað í huga að eitthvað sé ekki í lagi, þeir eru með að melda til samfélags sósíalnefndarinnar. Og þetta þýðir í raun, sko, að ég get, það sem að þeir kölluðu í Event 201, ég get flottað nefndina, eða yfir flættana, sem þýðir þetta til að ég tók það námskeið hjá stjórnvöldum hérna og innifalið í því var öryggi barna í bílstólum. Þannig ég er með menntun og certifikat frá ríkinu að ég mínu viti í sambandi við það. Þannig ég gæti í raun bara gert þetta að business, sko. Þegar Svíarnir bara kikna þegar þeir sjá tilduna, sko, þá bara dettur haka niður og þeir bara spyrja hvar á ég að leggja inn, sko. Og ég geti raun undan við það að taka bílanúmer, ég er náttúrulega mjög öll að taka bílanúmer og sjá síðan hver á hann, sem er með börn innan inniföldum, sko. Þá get ég sagt eins og hann sagði alltaf læknirinn sem að senda okkur, hann sagði alltaf ég er með svo mikla óró yfir ástandið þessara barna. Hann var bara svona órólegur, sko. Ekki að hann hafði vissum neitt eða neitt. Svona áhyggjur sem hann hafði. Sem að þýðir það, ég get að tekið bara safna númerum hérna og sent kærur á all númer sem ég sé að börn er í. Af því að ég hef ágjör af því að bílbeltarnótkunin sé ekki rétt gagnvart börnunum. Og þá sendi ég nokkur 1000 slíkar kærur. Síðan get ég tekið að skrefi lengra. Ég get fundið út á hvað þessar barnafjölskyldur eiga heima. Síðan get ég sendt þeim bréf og sagt ég hef ágjör af því að reikskynjunarmál á heimiliðinu séu misbrestir á því og við erum að bjóða reikskynjunarkerfi sem kostar 1 milljón. Og ef þú leggur ekki inn á reikningin hjá okkur innan 3 daga eða 5 daga þessa upphæð, þá er greinilegt að þú og þín fjölskylda eru að hætta lífi barnanna ykkar af gáleysi, sko. Þannig ef þið borgið ekki þessa upphæð, þá sendum við kæru til barnaverndarnefndar að þið séu að stofna börnunum ykkur í hættu. Og ég er nú tölvukall og markaðsgaur, sko, þannig ég get líka tölvukeypt þetta, sko. Ég get keypt mér að gagnagrunna það sem að þessar upplýsingar eru sem ég þarf. Og það eru 10 milljónir Svía, þannig að þetta eru kannski, ég get sturtað út svona 10, eða svona örugglega 3-4 milljónum svona hótana, sko. Það er mikill peningur í því, sko. Og barnaverndarnefndirnar hafa ekkert val hvort þær vilja að kíkja á það ekki. Þær þurfa að fara alla leið, boða fólkið á fund til því að eins og hún vildi gera, bara skella sér inn á heimilið alveg leið, sko. Og skriðtakla fólkið þar, sko. Þannig að þessi ferill verður nú eitthvað kreatífur eða skapandi.
eins og allt sem ég kem nálægt náttúrulega. Og við erum að lesa þessi lög og munum kunna þau fljótlega eins og faðir vorið, sko. Og ég tók nú eftir þessi ágæta kona sem við töluðum, við vissum ekki mikið lögin, sko. Bara svona vissi að þau voru þarna og það væri nú sannlega allt rétt sem hún var að segja. En hún vissi ekki, hún sagði bara, sko, já, það mega allir kæra, sko. Ég sagði, það stendur ekkert þannig í þessari fyrstu grein. Þá sagði, og ég sagði, veistu hvort það er einhver önnur grein það sem það er? Nei, ég veit ekki. Ég sagði, það er þarna í þessari grein, þá segi bara að sérfræðingar megi kæra, ekki hver sem er. Já. Og þá sagði hann að já, ef að það er rétt og þú getur ekki vísað mér á einhverja aðra grein, þá eru þið að brjóta lögin með því að taka við kærum frá hverju sem er. Og hún reynda svona, já, hún har aldrei pælt í þessu en hún náttúrulega eitthvað að skoða þetta. En ég fann náttúrulega greinina fyrir hana, sko. Sem að hún myndi ekki hver var. Þannig að þetta fólk í þessum nefndum og í þessum framkvæmda aðilum, sko, þeir vita ekkert lög heldur, sko. Þau vita bara gera bara eins og þeim sagt, sko, eins og þessar konur þarna á fóstureyðingadeildinni sem að fannst þetta eitthvað svona skrítið, það var verið að hálsbrjóta börn og stinga hún í hausin á þeim viðkvæmu spottinn, alls konar dótið, sko, hnífum og skærum og bara það sem var hendi var næst, eða bara puttunum, sko, hún sagði bara settu puttan að núni eða settu hníf upp í magan og skáru svona eins og hermenn gera. Þetta fólk verið bara svona, já, ég vissi nú ekki að þetta væri ólöglegt, sko, ég bara veit það ekki. Ok. Það þarf að láta þetta fólk finna til tefasins. Og ég mun væntanlega þetta með að gefa mér náttúrulega svolítið orku í að gera alls konar hluti. Ég fer kannski aftur seinna í þennan thesis sem var settur fram. Ég skal, já, nú ekki lengur hérna. Þetta á lokaldreifi hjá mér. Ef þið finnið þetta, þið eru svo klár. Sjáu nöfnin hérna, þetta duga eitthvað að þessu til þess að finna þetta. Ég held ég reyndar ég hafi, sko, þeir eru búin að loka linknum, ég held ég hafi fundið þetta á Wayback Machine. Og það er líka búið að loka á greinina en ég átti PDF að henni frá því áður. Getur líka verið, já, ég held ég hafi notað Wayback Machine til að finna þetta. En þetta eru sem sagt vinir Kára Glæbó. Þetta er það fólk. Og hérna ég sé það kemur ekki inn. Fólk að gefa mér góðar kveðjur, takk fyrir það. Það er alltaf gott að nota það. Og hérna já, annars bara það er ekkert meira. En endilega hérna ég vil fara að gera meira svona viðtölum og vera með það er svo flotta græjur, sko. Ég get verið með svona tvo, já, það virkar ekki nema sé ykkur á línni. Ég get verið með, sko, 2 og 3 og þetta forrit virkar mjög vel, sko. Ég mæli með því. Og það sem sagt öll vinnsla gerist á serverinu þeirra. Þannig að vélinn hjá mér er bara til að, sko. Ekkert að gera hérna á vélinn hjá mér, sko. En það er frábært. Herru, ég takk fyrir komin í dag og hérna ég ætla að bíða að vera hérna 3:33 þá ætla ég að stoppa. Við erum alveg það 3:23 hérna núna. Við erum alltaf all frímúrar, er það ekki? Íslenski frímúrar vita ekki af því að það eru fleiri en 11 reglur í þessu í haðum. Íslensku frímúrurum er ekkert leyft lengra heldur en upp í 11. grein. Já, ég nenni ekki býða þessari tölu. Þetta er ágætt. Munið að læka og ef að þið viljið dislæka munið að íta 2 á það. Það er sjálfur að það komist til skila. Og hérna
munið að subba og bella ít á subscribe og bjölluna þannig að þið missi nú ekki að mér þegar ég kem og svo eitthvað á Facebook örugglega sem þetta að merkja við þá væntanlega undir Hoax hérna Facebookasíðuna og svo náttúrulega þurfum að fylgjast með hoax.is og ég auglýsi aftur eftir fólki þar til þess að hjálpa mig með textagerðina ég geri myndirnar og finn efnið og ef mér vantar eitthvað til þess að játvel ef ég Google Translate eitthvað renni yfir textan og gera svona læsilegri og fallegri og hérna og svo náttúrulega fjárstuðningur ómetanlegur það sumir sem mjög trúfastir í að styrkja mig og Hoax.is og frelsiTV og það reikningaupplýsingar hér í hérna lýsingunni fyrir neðan og á Hoax.is þar styrktar hann appur efst til hægri sem stendur á styrkja þannig að það getur alltaf verið auðveldara og hérna ég það gleður mig alltaf ég fæ eiginlega alltaf mjög gott áhorf á vídeóin það allavega það mikið að ég mjög sáttur við það það miður að ég alltaf shadowbannaður og ég get ekki kommentað á vísir núna allir og það eitthvað lokað á kommentakerfið á hoax.is þannig að það búið að loka allir kommentunum þar og það má búast við miklum árásum á jafnvel árásunar hjá mér það getur verið loka bara fyrirvaralaust á einni nóttu þannig að það alls konar partí í gangi sko og síðan Google með aðferðir til þess að loka á heimasíðu líka sko. Þeir munu gera þannig að HTTPS skírteinin sko að þeir sko Google að kaupa upp öll CSS certifierana, SSL certifierana. Þeir að kaupa það allt saman upp sko. Og síðan ef þeir fíla ekki svona síðu eins og hoax.is þá taka þeir að mér certified sko, SSL certified og síðan segir browserinn bara nei þetta ekki SSL síðan, þú getur ekki farið þarna en það náttúrulega til open source, let's encrypt en þeir geta náttúrulega bara loka á það það bara, já, let's encrypt, það bara eitthvað vilsa og þá bara allar þessar vefsíður lokaðar á einni nóttu sko þannig að þetta plana, já, ég bara með mína einu vefsíðu og það bara, veist það þeir að plotta hvernig þeir taka það út líka sko. Þannig að ef þú vissir það ekki þá ert í miðri styrjöld núna og það ekki ennþá ljóst hver mun vinna en þessi aðgerð núna, þessi COVID-19 aðgerð hefur svolítið mikið missannast og núna sko, spurning hvort að seinni bylgjan verði þessi tölfræði hoax eða hvort að seinni bylgjan verði hreinlega að þetta fólk verði hengt í næsta gálga eða næsta ljósastöru eða eitthvað. Þegar fólk, þegar kemst það hvað þetta fólk að bralla, þá verður það óbúslega rétt. Ég ekki að mæla með því sko, ég á móti öllum eða það að stoppa þessa glæpi sko. En hérna sko það þarf að stoppa þetta sko. Og það til fullt aðferðum við það. Þú þarft að fara að taka þetta alvarlega sko. Því þessu það er bara 20 sem að hlusta á mig. Sem öll þegar búin að taka þetta alltaf. Þið öll þegar búin að taka þetta alvarlega. Þannig að ég kannski preaching to the choir. En hérna í hjarta mínu náttúrulega bara sorg yfir þessu og sjá þessi vídeo sem við vorum að horfa á áðan. Ég fyllist alltaf bara sorg og því meira sem að ég kafa onni í þetta helvíti ég setti nú Facebook og status hver sigurvegarinn í helvíti fyrir nú held ég eitt svar en pointið hjá mig var að það ef þú ert í helvíti þá ertu loser sko breytur en einhver hvar þú ert í stiganum í helvíti að þú hvað sem hefur búin að tapa alltaf og þetta fólk fer allt beinaleið þangað þannig að karmað bíatsen
og ég get nú ekki deilt öllu þessu, þið bara stoppið á vídeo og pikkið upp eitthvað þess að leita þessu. Það er allt fekk ég þetta eitthvað neginn á internetinu sko. Og ég vil þakka Guðjóni Reynberg fyrir hans vídeo og hann fátum fína drætti fyrir utan hans starf. Flesti allir aðrir eru nú einhverja svona fjölmellur sko. Nýjar vonastjörnur, þar eru nú flestar svona bara heima prumpa sko. Og það er náttúrulega valdstjórnin borgaði fjölmellanum 400 milljónir fyrir að taka þátt í þessum COVID-19 hóksi sko. Ég kalla það COVID-1984. Og hefur nú verið að nálgast 33 ár. Þá var ég að standa við að hætta 3 mínútur í það. En það verður að fara að gera eitthvað og þið vita að kosningar er náttúrulega falsaðar, þannig að það fer ekkert í þá leið sko. Þetta mun ekki leysast í kosningum. Leyniþjónustunnar það var nú staðfest, ég var náttúrulega búin að þegar keyskor kom upp þá voru allir þær kenningar staðfestir hjá mér og núna voru njósnar á Íslandi staðfestar með játningu danskra yfirvalda og ég svona náttúrulega svolítið mikið að gera akkurat núna og svo náttúrulega að reyna að reka fyrirtæki og hafa góða viðskiptavin og svona sinna viðskiptavinum og gera eitthvað svona skemmtilegt og það er hugsanlegt að ég kæri aftur til Hæstaréttar forsetakosningarnar og hugsanlega alþingiskosningarnar þegar ég var í framboði fyrir dögun. Ég er aðili að báðum þeim málum þannig ég get kært það og þar mun ég leggja til grundvallar að kosningarnar séu falsaðar eða þeim er stýrt og eru ekki marktakar. Og ég skil nú ekki hvað þetta er þakka fljótt sko að þessi viðurkenning þeirra á að það er leyniþjónusta Bandaríkjanna að vinna á Íslandi í gegnum Danmörk. Þessna var náttúrulega gaurinn sem frá IMF sem að stýrði Íslandi var danskur sko, helviti staðinni sko. Þeir þurfum að fara að láta okkur fá halva kaupnaðarhöfn í sárabætur vegna fortíðarinnar. Þegar þið kjósi vikingaflokkin á þing eða komum honum til valda þá er það fyrsta krafa. En núna er það hálf mínúta og ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna og vona að þið lendið ekki í klóm andskotans og skaðist hvorki þiðinni fjölskylda og helst bara engir Íslendingar skaðist sko. Og ég sendi aftur út aðvörun til aðila í valdstjórninni og í heilbrigðismafíunni. Núna eru 4 sekúndur. Takk fyrir í kvöld. Góða nátt.